Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bimujalasatil ulama'i wastima'i kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar." Wa qala fi haditsil ukhra, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah. Thalathatun tudhi'u fil ardi li ahlis sama, kama tudhi'un nujumu fis sama'i li ahlil ard. Wa hiyal masajid, wa baitul alim, wa baitu hafidhil Qur'an." Allahumma rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Bandum jeuneh pujoe tanyoe puwoe keu Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah nyang ka neubri keupada geutanyoe beureubagai rahmat, nikmat serta karunia-Nya Allah. Di antara nikmat-nikmat Allah nyang rayeuk, nyang ék peubahgia udeb geutanyoe dua boh nanggroe, donya nyang fana nyoe dan nanggroe akhirat nyang kekal baqa, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah nyang ka neuboh nikmat akai bak geutanyoe manusia. Deungon na neuboh nikmat akai lé Allah geutanyoe mulia, supaya teutap teujaga keumuliaan, beusabe-sabe tanyoe dalam mulia, neupeutrön agama oleh Allah, meunyak jeuet keu saboh peuraturan udeb geutanyoe seulaku khalifah Allah. Meunyak na beda cara udeb tanyoe ngon udeb binatang, baik beda geutanyoe ngon leumo, beda cara udeb tanyoe ngon udeb keubeue, bahkan deungon binatang-binatang nyang laén. Agama meurupakan aturan Allah nyang neupeutrön lé Allah meulalui Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk teutap neunteuk neujaga beusabe-sabe tanyoe lam mulia deungon na neuboh nikmat akai. Agama nyoe kheueh aturan Allah untuk sabe-sabe teujaga keumuliaan hamba Neuh nyang ka neuboh akai. Makanya jaga akai beugét, peulihara akai beugét. Bék sampai tanyoe neucabot dan neupinah akai lé Allah, bék tapajoh makanan dan minuman nyang jeuet keu gadôh akai geutanyoe. Apabila akai ka neupinah lé Allah, bék la'an tanyoe manusia biasa, sidroe gubernur seupropinsi dihormati. Lam detik nyoe neucabot akai lé Allah, ngon yum broh meuhai yum broh ngon yum gubernur. Hana yum sama sekali apabila akai ka neucok lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, mari jaga akai beugét, meunyak tanyoe sabe-sabe mulia, baik dalam pandangan Allah maupun dalam pandangan sabe-sabe makhluk Allah yang namanya manusia. Kemudian juga Allah nyang ka neubri nikmat sehat, nyang mana kesehatan nyoe merupakan nikmat nyang paleng meuhayu. Pajan barô jithée lé tuboh manusia nyang bahwa nikmat sehat nyoe beutôi-beutôi meuhayu bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah. Kadang-kadang umu mantong muda, teungoh mangat-mangat peugah haba khém-khém ngon-ngon, jiék darah 230, stroke. Gaki tabeuet han teubeuet lé, jaroe tagrak han meugrak lé, babah irot han jeuet peugah haba lé. Bak watée nyan taneuk jak u blang han jeuet lé, taneuk jak u masjid han ék lé, taikot majeulis taklim han ék lé. Bahkan tajak toh ié, tajak toh ék payah jiba teuh gob. Bak watée sakét ka neuteuka lé Allah Taala bak tuboh geutanyoe, bak watée nyan deuh meuhai nikmat sehat nyang Allah berikan. Oleh karenanya, yoh mantong nikmat sehat bak tuboh geutanyoe, syukuri nikmat nyang ka neujok lé Allah nyan. Perbanyaklah ibadah kepada Allah, peukureueng buet-buet maksiat dan murka Allah. Insya Allah, Allah akan geutamah nikmat-nikmat nyang laén. Kemudian, salah dan salam tanyoe peutrok kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau merupakan seorang rasul dan pemimpin umat yang cinta dan kasih sayang luar biasa kepada geutanyoe umat. Geutanyoe baca dalam sejarah bak watée Jibril nak peugah bak Rasulullah hana treb lé keuneuk wafeuet woe bak Allah, neuklik Rasulullah, bulut mieng Rasulullah ngon ie mata. Bak watée Rasulullah neuklik, neukheun lé Jibril, "Wahai kekasih Allah, hana treb lé gata akan tawoe teuhadab Allah. Allah ridha keupada gata, gata ridha keupada Allah. Lôn kalon gata mantong taklik tarok ie mata, peu kheueh gata mantong sayang dan cinta keupada dunia nyang fana nyoe?" Bak watée nyan neujaweueb lé Rasulullah deungon nada seudeh, "Wahai sahabat lôn Jibril, rhot ie mata lôn kon kareuna lôn mantong sayang dan cinta keu donya nyang fana nyoe, Jibril. Ie mata lôn rhot nyoe kon lôn cinta dan sayang mantong keu Fatimah Zuhra aneuëk lôn, Jibril, dan kon cinta lôn keupada cucoe lôn Hasan Husein. Teutapi, ie mata lôn rhot, Jibril, adalah air mata berpisah dengan umat." Subhanallah. Maha suci Allah nyang ka neupeuduek syafaqah kasih sayang lam hati Rasulullah. Luar biasa keu geutanyoe umat. Teuingat keu umat. Padahai syeuruga ka ipreh, syeuruga ka ipreh keudatangan Rasulullah, Allah ridha juga, Nabi ridha. Malaikat siap untuk menghantarkan Rasulullah. Tetapi, watée teuingat keu umat, neuklik nyan dum sayang keu umat. Neukheun lé Rasulullah, "Wahai sahabat lôn Jibril, uroe nyoe mantong na lôn, umat lôn ka macam-macam, Jibril. Pakri singoh watée lôn hana lé, Jibril?" Subhanallah, cintanya luar biasa keu geutanyoe umat. Makanya tanyoe selaku umat daripada beliau juga beucinta kepada Rasulullah. Tabuktikan, yang pertama, tiep-tiep thon tapeugah peringatan Maulid, mengenang kembali sejarah kelahiran Rasulullah. Yang kedua, babah geutanyoe cukup lagak neupeugét lé Allah. Walau kadang-kadang sigoe-goe beu-e seubut nan mak, nan ayah, nan handai tolan keurabat, bék beu-e-beu-e babah tanyoe bak tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah. Deungon memperbanyakkan selawat kepada Rasulullah, neubuka pintoe até geutanyoe untuk tateurimong agama Allah. Deungon beureukat tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, neubuka pintoe até geutanyoe untuk tateurimong ileumé-ileumé dari Allah. Juga deungon tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, insya Allah, Allah neujaga dan neupeulihara geutanyoe daripada haru-hara donya nyang fana nyoe. Bahkan leubeh-leubeh lom, sangat tanyoe dambakan syafaat Rasulullah. Bak watée singoh geupeudong timbangan amal, geuhon keujahatan, phui keubajikan, neucok seurban Nabi, neupeuduek ateueh keujahatan. Nyan ban sayang Nabi nyang geupeunan deungon syafaat uzma nyang mengherankan nabi dan rasul nyang laén. Oleh karenanya, mak ayah berbahagia, bék beu-e-beu-e bak peuleueh seulaweuet keu Nabi. Mudah-mudahan deungon tapeuleueh seulaweuet keu Nabi, insya Allah singoh syafaat Rasulullah akan geutanyoe rasakan. Dubna teuma tameuseulaweuet keu Nabi, sikureueng-kureueng that 10 goe seulaweuet beuna keu Nabi siuroe simalam. Nyang paleng kureueng, meunyoe keu seuleueng-leueng hana teubatas. Pakon tapeugah meunan? Meunyoe na taseumbahyang. Seumayang leuhô dua goe seulaweuet, tasyahud awal, tasyahud akhir. Meunan cit seumayang asa dua goe, seumayang mugrib dua goe, seumayang isya dua goe, seumayang suboh dua goe, kunut dan tasyahud akhir. 10 goe seulaweuet paleng kureueng keu Nabi siuroe simalam na, meunyoe na taseumayang limong boh watée. Makanya ahlu tarekah, óh watée taneuk samadiyah, tahlil dan sebagainya, meuseulaweuet keu Nabi 10 goe. Pat neucok seulaweuet keu Nabi 10 goe nyan? Dalam meuseulaweuet ureuëng nyang na seumbahyang siuroe simalam limong boh watée. Di antara sunnah Rasulullah nyang paleng rayeuk, yaitu mengerjakan salat. Makanya, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng agam, lhée goe Jumat hana tajak bak Jumat tanpa uzur. Nan tanyoe nyang ka meutuléh bak buku stambuk mukminin geuli nan nyan lé Allah, geupeuduek bak buku stambuk munafiqin. Salah sidroe munafék, lhée goe meuturot-turot hana jak bak Jumat. Oleh karena demikian, syedara-syedara lôn, bék lé takeubah seumbahyang, karena meninggalkan salat akbarul kabair, seurayeuk-rayeuk dosa rayeuk, itu meninggalkan salat. Kemudian nyang keulhée, bukti cinta tanyoe keu Rasulullah, ubena syariat nyang neuba lé Rasulullah berupa perintah wajib dan sunat geutanyoe kerjakan, berupa larangan haram dan makruh geutanyoe tinggalkan. Apabila lhée nyoe geutanyoe laksanakan, tapeugét peringatan Maulid, kenduri Maulid, berzikir kepada Nabi, salawat kepada Nabi, amar ma'ruf kita tegakkan, yang mungkar kita tinggalkan, ini betul-betul cinta kita kepada Nabi. Babah peugah cinta, buet-buet itunyok cinta keu Nabi. Tapi meunyoe bak babah sagai peugah lôn cinta Nabi, lôn sayang Nabi, perbuatan yang dilarang yang kita perbuat, yang disuruh itu yang kita tinggalkan, maka orang itu tidak lebih munafiqun, orang-orang munafik. Tutoe babah ngon buet hana teupeh meubeuôk pih. Oleh karena demikian, mari sama-sama lé geutanyoe beubeutôi cinta keu Nabi, sayang keu Nabi, laksanakan syariat yang beliau bawa. Kemudian, salat dan salam lom kepada al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan senambung lisan daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan payung bagi kita umat. Ulama merupakan lampu bagi umat. Berkat perjuangan para alim ulama, mereka berkiprah di tengah-tengah masyarakat, menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, hingga masyarakat Islam yang awam penuh dengan keyakinan beribadah kepada Allah, jiôh daripada keraguan dan kemusyrikan. Sekiranya para alim ulama berpangku tangan, mereka tidak menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan di tengah-tengah geutanyoe umat Islam nyang awam nyoe, sang lôn tuan rasa kon dakwah Maulidir Rasul tapeugét bak malam berbahagia nyoe. Juga para alim ulama, berkat perjuangan beliau, alim ulama juga merupakan ulama al-ulama warasatul anbiya, ulama waris geuneubah daripada para anbiya. Óh watée takheun waris na maurus, putra teuma nyang diwariskan oleh para nabi dan rasul kepada para ulama, bukan harta, bukan pangkat, bukan jabatan, juga bukan kekuasaan. tapi yang diwariskan oleh para nabi kepada para ulama, ilmu syariat. Moga kiranya para alim ulama meneruskan perjuangan Rasulullah memberikan ilmu-ilmu agama kepada umat. Apakah menyangkut dengan akidah i'tikad Ahlussunnah wal Jamaah, menyangkut dengan ibadah, muamalah, munakahat, jinayat dan sebagainya, lewat lisan para ulama, tanyoe taturi Allah, lewat lisan para ulama, tanyoe tatu'oh ibadah, lewat lisan para ulama, gleh hati geutanyoe daripada iri, dengki, takjub, ria, takabur. Oleh karena demikian, muliakan para ulama, hormati para ulama berkat ilmu yang ada pada mereka. Allah mantong neupeumulia para ulama. Lheueh neubuka pintoe hati hamba neuh, neuplè ileumèe oleh Allah, malém hamba nyan. Ulama Allah muliakan. Dalam Al-Quran Allah katakan, Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah muliakan orang-orang yang beriman daripada kamu, dan Allah muliakan orang-orang yang punya ilmu beberapa derajat. Iman dan ilmu mulia pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena nyan, mak ayah syedara lôn yang seiman seakidah, umat Muhammad yang Allah muliakan, Allah sendiri memuliakan para ulama. Meunyoe meunan tanyoe hamba-hamba yang hina nyoe, leubeh patôt that tamuliakan para ulama. Teuma bak malam berbahagia nyoe, mak-mak syedara lôn babandum nyang seiman seakidah, nyoe neucatat haba lôn beuôk malam nyoe. Bèk neucatat bak keureutah. Meunyoe neucatat bak keureutah gadôh, hana lé. Bulut, hana lé. Neucatat bak HP, reulôh HP gadôh. Neucatat bak laptop pih meunan cit. Pat teuk neucatat? Dalam hati sanubari geutanyoe babandum. Peue nyang teucatat? Na saboh keulompok manusia nyang hantom pernah sayang dan cinta kepada para ulama. Bahkan mereka mencaci dan menghina para ulama. Siapakah mereka? Orang-orang kafir laknatullah, Yahudi, Nasrani, komunis ataupun PKI. Sekali-kali mereka tidak pernah sayang dan cinta kepada para ulama, bahkan mereka membencinya. Meunyoe meunan tacok keusimpulan lé geutanyoe, sifat mencaci para ulama, menghina para ulama, nyoe adalah sifat-sifat orang kafir yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunyoe meunan berlindung tanyoe daripada sifat-sifat orang kafir, tidak senang kepada orang yang dimuliakan Allah, tidak senang kepada orang yang dimuliakan Rasulullah. Teuma, tateukeudi sit lam kawan geutanyoe, mak Islam, ayah Islam, lahé bak mak nyang Islam, nek Islam, tanyoe uroe nyoe lam Islam, tapi roh geutanyoe tukang caci ulama, nyan utak geutanyoe santet ngon utak komunis ataupun utak PKI. Apabila orang yang dimuliakan Allah kita hina. Ha, na jeulaih haba lôn? Oh, beujeulaih-jeulaih, hanjeuet meukabong-kabong ini. Ha, teukeudi na sit lam kawan geutanyoe hana seunang, benci keu ulama, nyan beurarti utak tanyoe ka santet ngon utak kafé laknatillah. Meunyoe meunan berlindung kepada Allah daripada sifat-sifat orang kafir yang keunong laknat bak Allah. Geutanyoe beulagée geunaréh agama uroe nyoe. Kiban geunaréh agama, nyang mulia tapeumulia, nyang hina tahina. Bék tabalek. Geuwoe teungku gampông geupeudong dayah, geuceugah amar makruf. Geuyue amar makruf nahi mungkar, geuceugah keumungkaran, hanjeuet lé maksiet meunoe, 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 meunoe. Beungéh keu teungku, tacaci, tahina teungku. Tapi trok teuh ta-eu ureuëng-ureuëng nyang hina lam gampông. Toke-toke sabé lawét nyoe dum. Jok péng 200 ribée sapo keu aneuëk-aneuëk muda dum. Jok rukok dua boh bungkôh sapo keu aneuëk muda. Bloe aneuëk muda ngon péng, ié aneuëk muda. Bos, bos, bos. Peue bos nyang tukang taeuet, tukang po bansa teuh? Nyan na lam gampông, di aneuëk-aneuëk muda bah ijok péng 200 ribée, nyan ban ka ibloe yum ulée geutanyoe 200 ribée sagai. Lheueh nyan ka imat keuliki ho lé hu lé gob. Malée mubiôk tan. Bék lagée nyan tanyoe. Kiban cit nyang mulia tapeumulia, nyang hina tahina. Bék tabalek, nyang hina tapeumulia, nyang mulia geutanyoe hina. Lôn kadang-kadang mak klik lôn. Weueh mak seulaku aneuk Islam saban lagée droeneuh mi. Pakon weueh mak? Adak meudeh bah kafé mantong nyang caci ulama. Adak meudeh bah kafé mantong nyang hina para ulama, karena ulama, karena kafé musoh Allah, musoh agama. Tapi uroe nyoe taeu aneuk-aneuk Aceh sendiri nyang caci ulama, nyang hina para ulama. Cukup menyedihkan mak ureueng syik lôn berbahagia. Tidak ada alasan. Apakah demi pangkat, apakah demi jabatan, apakah demi kekuasaan? Tidak ada alasan ulama dicaci, ulama dihina, ulama waréh keuneubah para anbiya. Lagée uroe-uroe nyoe neukalon, bak-bak binéh jalan meutipék foto-foto ulama. Nyoe kon keuinginan droeneuh, nanggroe teungoh keuadaan meunoe. Teukeudi droeneuh hana ikot ulama, neupeuduek ulama sagoe-sagoe, bék neucaci, bék neuhina. Lôn mohon mak ayah, bék neucaci-caci ulama, bék neuhina-hina ulama. Ulama ureueng nyang paleng mulia di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Oleh karena demikian, mak ayah lôn, lôn mohon teuga-teuga, bék tacaci-caci ulama, bék tahina-hina ulama. Ulama waréh keuneubah para anbiya. Nyang ulôn tuan muliakan, Abu Rohani geutanyoe bersama, pimpinan dayah Jabal Rahmah Al-Aziziyah beserta keluarga, tameulakée doa bak Allah kepada Abu Rohani geutanyoe pimpinan dayah, beuseulalu neubri keuseuhatan oleh Allah, beuék geubimbéng ayah-ayah nyang sagoe nyoe nyang mantong kureueng agama, mak-mak nyang mantong kureueng peumahaman agama, aneuk-aneuk geutanyoe babandum. Kiranya Allah beuneubri aneuk-aneuk geutanyoe keu aneuk peumegang estafet agama, bangsa dan nanggroe nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Amin, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Juga nyang ulôn tuan muliakan, itu para pimpinan dayah Majelis Taklim dan Balai Pengajian nyang ka hadir, para dewan guru, Abu Imum Syik, Teungku Imum, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat dan masyarakat, ketua pemuda dan anggotanya nyang ka ikut berpartisipasi hingga terlaksananya dakwah nyang sangat geutanyoe rindukan dan geutanyoe cintai bak malam berbahagia nyoe. Juga salam takzim dan cinta ulôn tuan kepada para tulabah dan tawalib, aneuk-aneuk tanyoe nyang teungoh mita ileumé agama Allah. Apakah nyang dak bak dayah nyang teungoh geutanyoe duek malam nyoe, itu Jabal Rahmah Al-Aziziyah nyoe, maupun dayah-dayah laén, baik dayah nyang na di Langsa Aceh Timu nyoe, di Kota Langsa, di Bireuen, di Aceh Utara, di Pidie dan sebagainya. Tameulakée doa bak Allah, aneuk-aneuk geutanyoe nyang teungoh mita ileumé agama Allah, beuneubri beureukat oleh Allah. Pakon tameudoa keu aneuk tanyoe babandum, walau nyang jak beuet nyan kon aneuk kandong tanyoe, walaupun nyang jak beuet nyan kon aneuk, kon cucoe dan aneuk keumuen geutanyoe. Karena apabila aneuk nyoe neubri malem lé Allah singoh, aneuk nyoe jiwoe u gampông manfaat keu umat, manfaat keu umat, manfaat keu umat. Kadang-kadang na teungku imum nyang ka awai neuwoe bak Allah, jeuetlah aneuk nyoe peungganti imum di gampông. Kadang-kadang na abu imum syik nyang awai neuwoe bak Allah, jeuetlah aneuk nyoe peungganti imum syik keu-keu, dan juga pimpinan dayah, balai pengajian dan majelis taklim nyang kadang-kadang awai neuwoe bak Allah. Moga kiranya aneuk nyoe menjadi pemegang estafet nyang tukang peubeuet aneuk cucoe geutanyoe keu-keu. Maka jih, doa geutanyoe masyarakat keu ureueng nyang teungoh jak beuet nyoe. Kiban tameudoa, beuneubri istiqamah hati aneuk nyoe, beuneubri beureukat ileumé beumalem, beuna manfaat keu umat teungoh keu agama di masa nyang akan datang. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Sigohlom panjang lebar lôn bicara malam nyoe teuntang masalah hikmah keulahiran Rasulullah, maka tameulakée doa bak Allah. Ileumé demi ileumé nyang lôn tuan bri malam nyoe, nyang sangat terbatas daripada ileumé, kekurangan daripada lôn tuan. Tameulakée doa bak Allah, ilmu nyang lôn bri malam nyoe menjadi ilmu barakah. Sabab ileumé na dua secara garéh rayeuk. Nyang peurtama ilmu barakah, nyang keudua ilmu tiada barakah. Kiban ilmu barakah, ilmu nyang seulalu jidorong geutanyoe untuk berbuat dan beramal. Nyoe ilmu barakah peunan. Lagée tateupeue seumbahyang limong wajéb tapeubuet. Tateupeue puasa Ramadhan wajéb takeureujakan. Tateupeue jak mita iéleumé wajéb tajak tuntut. Teupeue ilmu, tapeubuet barakah. Na saboh teuk iéleumé, iéleumé hana beureukat. Dumpui teupeue, ipeubuet nyang han item. Seumayang limong iteupeue wajéb, tapi hantom ipeubuet. Lheueh nyan puasa Ramadhan iteupeue nyan wajéb, han item keureujakan. Jak tuntut iéleumé iteupeue wajéb, han item tuntut. Nyan teupeue iéleumé, han tem peubuet, hana barakah. Tameulakée doa bak Allah, iéleumé deumi iéleumé nyang lôn tuan bri malam nyoe, mak ayah syedara lôn nyang ka hadir malam nyoe, beuneubi beureukat lé Allah. Moga kiranya apabila sudah menjadi ilmu barakah, iéleumé nyan kheueh nyang tukang buka kunci pintoe até nyang ka geukunci rapat oleh Allah. Untuk buka kunci pintoe até tanyoe hana laén adalah ilmu. Apabila iéleumé ka na bak geutanyoe, ka na peumbuka kunci pintoe até, maka deuh ngon mata ulée dan mata até geutanyoe, nyang beunar itu beunar geutanyoe keureujakan. Dan deuh ngon mata ulée tanyoe dan mata até geutanyoe, nyang salah itu salah geutanyoe tinggalkan. Apabila ka deuh yang benar itu benar kita kerjakan, yang salah itu salah kita tinggalkan, yakinlah dunia akhirat tanyoe bahagia. Walau hana harta, walau hana pangkat, walau hana jabatan, walau hana kekuasaan, pakon bahagia dunia akhirat selalu dalam ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe mak. Karena harta, pangkat, jabatan, kekuasaan hana saboh jaminan untuk membahagiakan tanyoe dunia dan akhirat. Pakon? Salah-salah harta nyang tukang lhom tanyoe lam nuraka. Salah-salah pangkat jabatan nyan nyang tukang lhom tanyoe lam nuraka. Toh ureuëng nyang le harta nyang jilhom lam nuraka lé harta? Nyang pertama, ureuëng le neubri kaya lé Allah, neupeuduek sifeuet kriet. Kriet. Nyoe kriet na lhée macam. Nah, cit simak, ho roh geutanyoe tu. Nah, cit simak, ureuëng inong kriet na lhée macam kriet. Nyang pertama kriet, nyang kedua kriet that, nyang lhée kriet that-that. Nah, lhée macam kriet. Nyang pertama kriet, nyan keudroe geupajoh, keu gob maté han geubi. Nyang keudua kriet that, keudroe han geupajoh, keu gob han geubi. Nyang lhée kriet that-that. Gob keu gob, gobnyan nyang beungéh. Contoh, lôn meuseudeukah keu Teungku Imum. Itanyong lé sidroe ureuëng, "Hai Teungku, peue treuk neujok tanyoe?" "Lôn seudeukah keu Teungku Imum bacut." "Hai, hana moho neujok seudeukah. Lôn nyang jok seudeukah, keu gob lôn jok, lôn gob hana urusan ngon nyan." Gobnyan nyang beungéh. Nyan apabila tajok seudeukah gob keu gob hana roh jih sapeue tapi beungéh, nyan kriet that-that. Dua goe that. Sabab na model nyan Teungku. Paléh kiban até ureuëng nyang meuseudeukah tanyoe, tajok keu gob, jih sapeue hana urusan, ka beungéh jih. Hana moho nak meuseudeukah. Nyan kriet that-that. Nah, lagée-lagée lakoe ladôm ureuëng agam nyang keu peurumoh. Bloe keu peurumoh nyang lagée-lagée nyan boh pir sigoe-goe, boh anggor lam ruweueng teuh na péng, ho lakoe ka. Bék até peurumoh ka sakét di rumoh sakét. Hai geubleuet lé peurumoh. Geukheun lé ayah, "Ho teuma, eh?" "Na lôn, ayah." "Aci tableuet siat." "Hai lôn bleuet, ayah." "Tableuet keu siat ilée." "Tableuet keu siat mantong." Geubleuet lagée Cina bleuet beunah jih. Geutanyong lé lakoe, "Peue na hawa teuma, eh?" Peue hawa geuh teungoh sakét, kan keurunda hawa geuh. Iji watée seuhat taba-taba, meunan si aneuëk. Óh watée tanyoe aneuëk, ya aneuëk nyan hai mak meutuwah, watée ka sakét ka tanyong peue hawa keuneuk, peue hawa, kan suntik hawa. Iji watée seuhat taba-taba. Geutanyoe saboh macam duek. Nyang meunan si ureuëng-ureuëng kaya duek. Nyang até kaya tuwoe meuseudeukah, watée ka hana lé harta barô peugah bak duek. Peue kheun? "Oma Teungku, reuncana uroe nyan reuncana nak peugöt balée saboh bak dayah droeneuh. Teuma, nyoe ka hana péng lôn lé." Até ka hana lé tapeugah. Watée na pakon hana meuseudeukah, "Teungku, pat teumpat lôn nak geulong balée saboh. Lôn peudong dayah di lôn ka hai. Ka hana iéleumé lôn. Lôn peudong balée mantong bak dayah droe ataupun bilék saboh lôn wakaf geulantoe lôn peudong dayah." Nyan, óh watée na péng, bék watée ka hana lé. Lé Teungku, ilôn that jai ngon ibi nyan. Nyang beurukon kadang-kadang kontraktor kaya keudeh dum jinoe ka bangkrut. Duek peugah-peugah haba. Seubeuna jih Teungku, that brat hawa lôn. Uroe nyan niet that-that lôn nak peugöt balée saboh bak dayah droeneuh. Teuma, Nyoe ka hana péng lôn lé. Até ka hana lé baru rencana. Makanya, Yahya bin Mu'ad Ar-Razi neubri naseuhat keu geutanyoe lhée boh naseuhat cukup berharga. Kiban neupeugah lé Yahya bin Mu'ad Ar-Razi, "Tuba liman tarakad dunya qabla an tatrukahu." Berbahagialah orang-orang yang meninggalkan dunia sebelum dunia meninggalkannya. Neupeugah di sinan adalah harta. Harta nyang ka neujok lé Allah keu geutanyoe, apakah lewat beurangkapeue jeuet, lewat usaha, lewat meukat, lewat tanyoe mengajar, lewat beurangkapeue jeuet. Ateueh nan raseuki nyang ka neujok lé Allah uroe nyoe. Nyan harta nyang ka neujok lé Allah, tanyoe keubah harta nyan, tainfakkan harta bak jalan Allah, tameuseudeukah u dayah, tameuseudeukah masjid, aneuk yatim, fakir miskin. Nyan tanyoe nyang tameuseudeukah harta uroe nyoe bak jalan Allah, nyan teungoh takeubah harta sigohlom harta jikeubah geutanyoe. Beuruntung that teungku meutuah berbahagia. Karena tanyoe biasa teuka hana lé baru teula. Bak duek, adak meulôn seudeukah uroe nyan, adak meulôn nyoe, adak meulôn jih. Oh, watée ka hana lé teungku. Nyan watée na, sigohlom harta keubah geutanyoe. Sigohlom bangkrut teuh, sigohlom harta geucok pulang lé Allah. Hana payah Allah Taala bak geucok pulang harta. Jak that-that ureuëng-ureuëng kaya uroe nyoe mi, ka gasien duek. Ka hana lé péng. Jak that teungku. Meunan cit jak that ureuëng gasien ka neupeukaya lé Allah. Meunyoe meunan, ureuëng-ureuëng nyang teungoh na geubri harta lé Allah, geukeubah harta nyan geumeuseudeukah bak jalan Allah, nyan ureuëng-ureuëng nyang beuruntung, kata Yahya bin Mu'ad Ar-Razi. Sebelum harta meninggalkan geutanyoe, sigohlom harta geucok pulang lé Allah Subhanahu wa Taala. Harta lhée geubagi hana leubeh. Nyang peurtama tapajoh, jeuet keu asoe keu darah. Nyang leubeh jeuet keu ék kuneng rot likot manok glai. Lheueh nyan nyang tinggai cok lé waréh, nyang ka tameuseudeukah, nyang keu nyan nyang taba sajan teuh. Maka jih ureuëng nyang ka geubuka pintoe até lé Allah, meunyoe gohlom geuteumé meuseudeukah, han mangat badan geuh, pakon gohlom geuteumé harta geukeubah untuk akhirat lé. Untuk mangat geuéh lam kubu, nyang peungon gobnyan lam kubu. Ubena ureuëng kaya uroe nyoe nyoe, tiba-tiba meuninggai jantong, ubena harta icok lé gob. Di gobnyan maté donya kriet, putra nyang geurasakan lam kubu teungku, azeueb Allah, penyesalan yang sangat. Neupeuteungoh, "Ya Allah, lôn nak meuseudeukah, ya Allah, keupeue lam ka lam kubu." Nyoe beumuphom, bék kriet. Lheueh nyan tanyoe ureuëng kaya kriet meutuléh bak pintoe syeuruga, "Anti haramun ala ghaniyil bakhil." Hareuem tamong syeuruga ureuëng kaya kriet. Nyan, bantu. Lagée jinoe dayah tanyoe nyang teungoh membutuhkan bantuan bangunan kadang-kadang, bantu. Teuingat that lôn meunoe mi. Allah menggambarkan dalam Al-Quran lhée boh cara cok surat amalan di akhirat singoh. Nyang peurtama, cok surat amalan singoh ngon jaroe uneuen, ahli syeuruga. Nyang keudua, cok surat amalan ngon jaroe wie, ahli neuraka. Nyang keulhée rot rueng rot likot. Nyang cok rot wie, nyang cok ngon rueng rot rueng, ahli neuraka. Nyang tamong syeuruga, ahli syeuruga nyang cok jaroe uneuen. Salah saboh buet tapeubuet di donya nyoe nyang geujok surat amalan ngon jaroe uneuen, bantu ureuëng jak tuntut ilmu. "Man a'ana talibal ilmi a'tahullahu kitabahu biyaminih." Sibarang kasoe jibantu ureuëng jak tuntut iéleumé, nyoe peureulée that ureuëng mita iéleumé teumpat éh dan teumpat balée dan sebagainya yang dibutuhkan. Nyan tabantu mak meutuwah fasilitas, nyan tanyoe singoh geujok surat amalan ngon jaroe uneuen ahli syeuruga. Cukup mulia, mi meutuwah yang berbahagia. Oleh karena demikian, mari geutanyoe infakkan harta geutanyoe di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, neupeugah lé Yahya bin Mu'ad Ar-Razi, "Wa bana qabrahu qabla an yadkhulahu." Berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang teungoh geupeugét kubu sigohlom geulôb lam kubu. Kiban makna peugét kubu? Putéh cok cangkôi tacetok, kan? Takuhuru, kan? Berbuat kebajikan. Lé geutanyoe uroe nyoe berbuat kebajikan, taseumbahyang, puasa, jakeuet, haji, sedekah, zikir, menyantun anak yatim, ukhuwah, persaudaraan, nyan tasambong kembali ukhuwah, hubungan geutanyoe silaturahmi. Ibadah nyang geutanyoe peulaku tiep-tiep uroe, kebajikan nyang geutanyoe peulaku tiep-tiep uroe, nyan teungoh tapeugét kubu sigohlom talôb lam kubu. Maknanya, teungoh tapeubuet saboh buet nyang bisa menyenangkan tanyoe teungoh até taéh lam kubu. Nyan makna teungoh peugét kubu. Teumasok tadeungoe dakwah, teumasok ikot majelis ilmu, mak meutuwah, eunteuk akan lôn ungkapkan Dubna mulia ilmu dan dubna hina ureuëng nyang hana ilmé, mak. Taba dalil hadis dan juga Al-Quran. Mak nyang ulôn tuan muliakan, ayah-ayah lôn. Demikian mak meutuwah ureuëng syiek lôn berbahagia. Tanyoe berbuat kebajikan teungoh tapeugöt kubu. Ha, kemudian nyang keulhèe, وأرضى ربه قبل أن يلقاه. Beruntunglah orang-orang yang ridha akan Tuhannya, Allah sebagai Tuhan teuh. Kiban makna ridha Allah sebagai Tuhan? بامتثال أمره واجتناب نهيه. Menjunjung tinggi perintah Allah, meninggalkan larangannya. قبل أن يلقاه, sebelum berjumpa ia akan Allah, بالموت, dengan mati. Sigohlom maté meurumpok ngon Allah, tanyoe uroe nyoe ridha akan Allah. Kiban ridha akan Allah, nyang neuyue lé Allah tapeubuet, nyang geularang takeubah. Peubuet suroh, peujiôh teugah, nyan ureuëng ridha akan Allah, berbahagialah. Lagée sidroe aneuëk ridha nyan mak nyan ayah. Sidroe aneuëk apabila seunang nyan mak nyan ayah, peue nyang geuyue lé mak ipatéh dan nyang geularang lé mak ikeubah. Begitu juga hamba dengan Allah. Apabila tanyoe ridha Allah sebagai Tuhan teuh, nyang geuyue tapeubuet, nyang geularang takeubah, insya Allah tanyoe rôh lam keulompok-keulompok bahagia. Mak ureuëng syiek lôn nyang ulôn tuan muliakan. Oleh karena demikian, sama-sama tameulakée doa bak Allah. Beukeuh neubuka pintoe até geutanyoe lé Allah, beujeuet keuh geutanyoe nyoe mak meutuwah deuh nyang beutôi nyan beutôi dan nyang salah nyan salah. Kami. Kemudian, pangkat dan jabatan juga salah-salah nyan nyang lhok tanyoe lam nuraka. Ngon pangkat jabatan menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Haleue hareuem hana mau taulée. Nyan apabila menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai, ngon pangkat jabatan nyan geulhok dalam nuraka lé Allah deungon. Makanya, mak meutuwah, penting that tanyoe uroe nyoe beuteubuka pintoe kunci até nyoe meunyak nyata. Ya. Mi, lôn tanyong bak droeneuh. Watée neungieng lam dayah, na teungoh peureulée teungoh geupeugöt bangunan. Ka. Nyan watée neueu peue teungoh geupeugöt meuseujid ataupun teungoh geupeugöt bilék, nyang deuh ngon mata droe peue atra, ci jaweueb beujujur. Nyang deuh peue atra? Hai bangunan nyang deuh kah? Beusoe nyang deuh kah? Mata neuh mantong meu'èk. Peue cit deuh, óh watée geupeugöt bangunan teumpat agama, nyan watée tangieng teungoh geupeugöt, teungoh geubangun, nyan tiket syeuruga deuh mi. Pakon? Ngon tabantu biôk nyan tanyoe nyan amalan untuk tamong syeuruga. Maka jih kadang-kadang geutanyoe gohlom teubuka pintoe até, deuh beusoe, deuh seumén, padahai deuh tiket syeuruga. Maka jih hana bosan-bosan tanyoe bak talimpahkan harta bak geujok lé Allah untuk agama Allah. Ban. Ka, mak ayah. Di antara nikmat-nikmat Allah nyang rayeuk nyang geujok lé Allah keu geutanyoe umat Muhammad mi, nyang hana geujok keupada umat nyang laén, nyoe antara laén lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam di teungoh-teungoh bumoe nyang fana nyoe, mak meutuwah. Lahé Nabi ateueh rhueng donya nyoe nikmat nyang paleng agong. Dit na agong lahé Nabi, Allah neupeugah dalam Al-Quran, بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Nyan neupeugah lé Allah, hana kamoe utus gata Muhammad melainkan menjadi rahmat sekalian alam. Nyoe rahmat bansigom donya mi, kon keu geutanyoe manusia mantong, trok bak binatang hana jeuet tailanya, hana jeuet tapoh-poh binatang. Karena mak, tapoh binatang, tailanya binatang, walau binatang nyan hana akai, asoe nuraka tanyoe mi. Maka jih, jaga beugöt, sabe-sabe keudroe teuh bék paki, bék ceuribre, bék udeb meukeulompok-keulompok. Nyan lam gampông pih beugöt, teungku imum ngon geuchik beubeutôi, tuha peuet tuha lapan beugöt, karena tanyoe contoh teuladan daripada umat masyarakat nyang laén. Tapi meunyoe uroe nyoe geuchik ngon teungku imum hana pat, duson hana pat, kaur, tuha peuet tuha lapan hana pat gadoh paki, kiamat donya han gét masyarakat gampông apabila pemimpin gadoh mupaki tersebut. Baik tanyoe le that jinoe biôh masalah. Gara-gara umpeuen biasa. Gara-gara BLT ka karu ka hana pat. Keunyan tanyoe asai ka na umpeuen, ka ngon umpeuen ka paki, ka meukab, ka meuyeuh tersebut. Hanjeuet tapike-pike, teungku imum jaga hak droe, geuchik jaga hak droe lam gampông. Bék capluk-capluk urusan, sabab na gampông leuet teungku imum imak bak keuliki lé keuji. Na Teungku. Nyan Teungku Imum peuduek bak saboh sagoe, watèe na peureulèe barang gapeue masalah péng tamong, Teungku Imum peuduek jih bak saboh sagoe. Keuchik tukang atô panitia, asai buet tamong péng. Teungku Imum lam sagoe teuduek tadi. Jeuet meunan jih, Teungku Imum masalah agama hak Teungku Imum, keuchik peudampéng, masalah administrasi, masalah pemerintah, keuchik ikeue Teungku Imum peudampéng. Ureueng nyoe dua, han jeuet cre-bre, han jeuet paké, bah. Nyoe droeneuh meunan Cik Umi, nyoe lôn tanyong sikrek bak droeneuh. Nyoe bèk neuseumulet, bah. Meunyoe neuseumulet babah droeneuh watèe neumeututoe-tutoe sulet, nyan bèe babah droeneuh ngon bèe bangké, khét bèe babah droeneuh. Ureueng seumulet, watèe tameututoe-tutoe sulet, nyan ngon bèe bangké, khét bèe babah ureueng seumulet. Keujeuet bèk seumulet, lôn tanyong bak droeneuh, ci jaweueb mi beujujur. Ha. Nyoe geupuwoe eungkôt lé lakoe neuh, eungkôt rambeue saboh, ubé raya eungkôt. Geukheun lé lakoe neuh, "Ho teumak, nyoe tapanggang eungkôt nyoe. Hawa lôn eungkôt panggang." Geucok eungkôt geujok peurumoh, geujak teubiet lakoe geujak mita kupi bak keudè. Geucok eungkôt geupeuduek bak dapu lé peurumoh, tuwoe geutôb, iklik aneuk, geuplueng bak aneuk keudè. Lheueh geujak eu aneuk bèk rhot bak ayon, ban geugisa hana lé eungkôt, habéh ipajoh lé mi. Boh ka lôn tanyong bak droeneuh Mi. Nyan até neueu eungkôt hana lé ipajoh lé mi, ka habéh, peue neukheun innalillah, peue neuteunak mi? Aci jaweueb beujujur. Kiban? Neuteunak mi. Hai hana salah mi, eungkôt makanan jih. Untông mi makanan eungkôt nyang deuh sagai pajoh. Sang meunyoe roh geutanyoe jeuet keu mi ong lam kulkas tatarék tacok. Jadi hana beungéh-beungéh tanyoe tawoe bak hakikat, tuah bagi-bagi raseuki meujumba-jumba. Raseuki kaméng hai peulom babah rimueng, raseuki ureueng hai peulom babah buya. Nyoe meunan Umi. Han gadôh ka geutuléh lé Allah keuteuntuan bak Allah ini hana meuleusét nyan. Hana patéh lôn boh bukti saboh. Nyoe tanyoe teungoh tapajoh bu. Saboh am teuk bu teurakhir. Udeueng wat sambai saboh teuk. Ka tapasoe lam babah. Soe sangka bu lam babah geutanyoe kon atra geutanyoe. Tapi meunyoe lam ileumèe Allah kon jatah geutanyoe, geupeuteubiet bu lam babah teuh. Lam babah geusut lé Allah, meunyoe kon atra hak geutanyoe. Kiban cara? Geupeugatai idông teuh. Hana meuné gatai idông, beureusen. Hai, beureusen. Habéh iteubiet teungku. Lhèe neuk bak binéh yan, bak binéh bintéh, ijak sidom icok ibahu lam bak lampông. Soe sangka, lhèe neuk bu lam babah geutanyoe jatah sidom teungku. Nyang meunan cit. Bèk tanyoe ka ban taeu mana mi pajoh eungkôt ka mi paléh, mi nyoe, mi jéh. Hanjeuet. Innalillah takheun. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Musibah. Ka ipajoh eungkôt lé mi, ya Allah. Ék beungéh ayah até geuwoe teuk. Meunan si ayah hai. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ho teumak ka masak eungkôt panggang tabeuet ju nak pajoh bu ka deuk lôn. Geupeugah lé mak hai ayah, ka ipajoh lé mi eungkôt tanyoe, hana lôn tôb tuwoe lôn. Hai. Pakon meunan hana lôn tôb sinyak iklik, ya lôn neudhôt lom baroe rhot sinyak ka neudhôt lôn atai-atai droen beuôt ka lheueh neudhôt, jaga keudroe pih neutem. Biasa umi kan ureueng agam geujaga neutem beuôt salah ka geudhôt teuh, sinyak ureueng tukang dhôt tanyoe teuteupot. Jadi, teuma hana lé ka ipajoh lé mi, boh ka keuh hai mak kiban tapeugah teuma ka raseuki mi, nyang meunyoe lakoe lagèe nyan cukup bahagia tanyoe mi. Abak na lakoe lam kawan, makai Abu Lahab laju. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ho teumak ka masak eungkôt tabeuet ju keunoe. Ayah, ka ipajoh lé mi eungkôt ayah. Hai! Kupeue eungkôt kuyue panggang kan kuyue jok keu mi. Bak ma keu kon hana paih ka. Ka mak-mak ureueng inong, mak-mak tuan, mak tuan ka hana lé ka meuninggai. Nyan bak kheun lom si inong bangai. Bak kheun inong bangai hai dipike umi. Aneuk tujoh ka. Peue pasai bangai ka tujoh boh ka. Meunyoe pasai bangai, peue pasai meunyoe bangai ék na tujoh. Bèk kheun keu peurumoh barangkaho ureueng agam, bèk beungèh barangkaho. Idéh bak lôn na mak gara-gara nyan keujadian, nyoe kon ka haba dusta nyan pat cahya nuraka. Icre peurumoh gara nyan beu. Icre peurumoh, kutaleuek kah siribèe, ma kah siribèe, yah siribèe. Ya Allah, ma aku. 3000 taleuek. Beungèh that. Alèh nyan teuka lheueh taleuek, ka lom jak bak teungku. Assalamualaikum, waalaikumsalam, teungku. Ilôn ka teulah lôn, peue teuma teulah teuh. Lôn taleuek peurumoh baroesa 3000 lôn taleuek. Jih 1000, ma 1000, yah, yah lôn jok jih 1000. Teuma kiban, aci teungku kalon salah kitab. Ha, jih woe lom. Hanjeuet lé, keu lé teungku, nyan taleuek lhèe taleuek baén. Ha, siribèe ka jatuh lhèe, berarti lhèe boh baén hanjeuet lé muwoe, keucuali meulakawen ngon lakoe laén, lhèe taleuek, prèh masa iddah, barô jeuet meukawen lom. Kon teungku hana lam kitab, i luwa kitab jeuet, cit teungku kalon. Hai i luwa, i dalam kitab, tan pane i luwa. Nyang peugah lôn pakon teuma itam woe lôn ka hana lé hanjeuet woe, kon teungku teuingat lôn keu aneuk. Ilôn hana patéh. Nyang peugah lé ayah lé lakoe teuingat keu aneuk, ilôn hana patéh, keumai teuingat. Pane keu aneuk. Meunyoe teuingat keu aneuk hai cre. Hai cre ngu. Hai cre. Nyang keujeuet beugöt-göt that. Idroeneuh pi umi meunan mi beuh. Khadam lakoe beugöt mak. Lôn tanyong sikrek umi neusijaweueb beujujur. Na hawa tamong syeuruga mak? Na nyang hana teuôt likot. Hai, na hawa tamong syeuruga? Ha, khadam lakoe beugöt. Beuh? Beuh, beuseunang lakoe. Walau lakoe hana seumayang, walau lakoe hana puasa, walau lakoe keudebatan dan brôk akai di, khadam lakoe beugöt mi. Pakon? Masalah lakoe hana seumayang, dosa lakoe ngon Allah. Masalah lakoe hana puasa, dosa lakoe ngon Allah. Itanyoe peurumoh wajéb khadam lakoe beugöt mi. Peuseunang lakoe. Sabab na peurumoh lawét nyoe mi teuta-eu cukôp ngeuri-ngeuri. Ilôn ureueng tuha gampông mak, bèk woe masalah ka paké. Gara-gara hana geupuwoe makanan sagai, nyan masalah. Sabab na peurumoh kamoe, saboh meurumpok Lailatul Qadar kadang-kadang kamoe teuh. Meurumpok peurumoh sabe seumajoh, nyang hana seumajoh teuteungeut di sagai. Nyan krab krueng geureupuk lé lam babah. Pokok jih hana, nyang hana mè-mè babah hai. Jadi, watèe woe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyan na meulhat bak honda, na boh limo, na boh salak, kadang-kadang na mi meulhat bak honda. Nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ruméh keudéh. Ka neuwoe, "Ayah, ayah, ayah." Trok lhèe-lhèe geuh, "Ayah." Jih na umpeuen bak honda ai pat. Ta-eu teuh hana sapeue na umi, hana geupuwoe sapeue. Nyan meubun muka neuh lagèe umpang teucok cuma. Hanjeuet. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue na po, Ayah?" "Hana sapeue hai mak, uroe nyoe hana raseuki." "Alhamdulillah, Ayah ka neuwoe droeneuh, igob meuwoe talé Ayah hai." Nyan peurumoh. Jibeungèh-beungèh keu lakoe, na deungoe umi? Lheueh nyan tanyoe uroe nyoe peurumoh, uroe nyoe le-le peurumoh le pungo lawét nyoe peurumoh. Na neuturi peurumoh pungo umi. Ngon lakoe gob meukhém-khém ngon lakoe gob. Peugah haba ngon lakoe gob, "Assalamualaikum, keu pane ho na jak?" Ka ngéh-ngéh ngon peurumoh ngon lakoe gob. Ngon lakoe droe rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyan inong pungo nyan, nyang geuyue meuseunang-seunang, geuyue meukhém-khém ngon lakoe droe, teubèk ngon lakoe gob. Na muphom? Nyan siputeuk lôn tanyong bak droe, nyang malam nyoe cukôp tari-tari neuduek. Ka, boh beudak, manoe, jilbab-jilbab gèt neupakè, minyeuk-minyeuk mangat bèe na neuboh. I rumoh ngon lakoe na tari lagèe malam nyoe. Pahat tacok. Ah, le-eu dum ureueng inong, ilôn na ureueng inong cit. Nyang i rumoh le-eu meukeulutong-keulutong, meukeulutong-keulutong. Gadoh ngon bajèe beukah geutik sidroe seupôt. Até tacôm bèe bajèe ngon ija teupeu kompor saban bèe dua. Bèk meunan umi, beutari, tabeudôh tuboh, tamagun, tarhah ija dan sebagainya. Tapeusingkong kot tamagun. Habéh nyan, tagantoe bajèe-bajèe nyan. Tamanoe meudua boh tima. Bèk neupreh wujud. Hai nyoe beutari, nyang singoh ka jeuet mulai ju. Bah, tiboh lakoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Hai mak, tari that, ho na jak?" "Pane lôn nak jak, kalau preh droeneuh." Rumoh. Nyang ko. Nah, mi bah beutari tu. Mandum kui kamoe teubiet-teubiet luwa, bèk tari lé, beutari cit. Bèk teuk bak geupeugah peutari keu lakoe sagai, keu jak u luwa, hana tari hanjeuet. Meuseu na intat linto, nyan beutari cit. Bèk teuk bak geupeugah meunan, teuk intat linto neusok teuk bajèe brôk. Neuduek bak pintoe moto nyan, hai jeuet goe pike waliullah dalam. Beutari di bajèe, beuseusuai, ya. Ha, na deungoe umi. Ha, siputeuk lôn tanyong bak droeneuh. Nyoe ka lôn beudôh keunan lôn dong. Nyak deuh, ya, na deuh ureueng sagoe nyoe. Ha. Ha, idroe na aneuk até aneuk ijak beuet, ijak sikula. Na icôm jaroe mak sabe? Até woe? Na cit, boh ka. Idroe na suami watèe geuteubiet jak keureuja. Na neucôm jaroe? Nyan meunyoe sulet lôn peusumpah. Oh, nyan beutôi sigoe-goe. Uroe raya kan nyoe? Hanjeuet. Côm jaroe lakoe. Nyan singoh ka jeuet mi. Meunoe mi, oh watèe neucôm jaroe lakoe, takzim droeneuh keu lakoe nyan mak meutuwah. Karena lakoe mak merupakan raja bagi geutanyoe ureueng inong. Nyan rahmat Allah treun, nan droeneuh bak pintoe syeuruga ka meutuléh istri salehah. Oh, hayeue droeneuh mi, neuduek i rumoh keudroeneuh, hana neujak taho, neukhadam lakoe, neupeusaneut aneuk i rumoh. Nyan mi, syeuruga ka ipreh droeneuh. Neucom jaroe lakoe, bah, teungoh ka jeuet mulai ju. Na nyang model ka 7 thon hantom com-com jaroe lakoe. Neucom ju, bah, i lakoe pih bèk neukhém-khém lampu, bah, neujok laju jaroe. Trok luwa takhém keudeh tinggai lagoe, hai pakon rumé that, Lailatul Qadar i droe ku. Pakon? Hai com lom jaroe lé peurumoh 7 thon ka hantom. Neucom ju, bah. Ha, sabab tanyoe saboh macam dum. Yoh gohlom kawin hana pré com. Jak pajoh bakso, jak pajoh nyoe, jieb èh teler, tewo kacom jaroe abang, jok mi lom, sang-sang bak binéh tugu monah tinggai. Ha, han jeuet meunan. Ni bah, nyang mulai singoh ka jeuet ju bah. Com jaroe lakoe, han geuteun reupah. Geucom, geucom. Han trok bak khadam lakoe mi uroe Jumat geucok bajèe-bajèe putéh, geupeuduek nyoe bajèe neusok ayah. Silop-silop mi. Nyan ilôn ideh mak baroesa, hana treb lom sithon ka u likot. Ka meuninggai geuh. Sidroe ureueng mualaf dari Medan. Peutama Islam mak. Dudoe nyan beuet-beuet, beuet-beuet cit geupeunoh beuet. Jadi geukhadam lakoe geuh mi, trok bak silop lagèe nyoe. Bak silop langsong geuputa keue keudeh, geu silop nyang puta peue hana geuputa keue. Óh watèe teubiet lakoe, hana payah gisa-gisa lé, langsong teubiet bulat jujak. Trok keunan geujaga lakoe geuh. Inoe na meunan, pat tacok. Ideh sidah silop, ideh sidah silop. Meunjeuet meunan, na deungoe umi? Beutrok keunan umi. Hai, idroeneuh hana payah na ibadah teuga that. Ét göt neupeusaneut lakoe ibadah ala kadar makna jih keuwajiban bèk neukeubah cit. Ngon nyan mi syeuruga geujok lé Allah. Nyan ban, bèk neupiké hana hayeue kamoe lakoe. Cukup hebat lakoe di hadapan Allah, di hadapan droeneuh ureueng inong. Seukira jih Nabi geupeugah, jeuet sujud manusia kepada manusia, sungguh jeuet sujud peurumoh di hadapan lakoe droe. Nyan ban mulia lakoe. Na deungoe mi? Ha, nyang ka jeuet mulai ju singoh. Jadi bèk piké-piké mi bah. Ha, ladôm na ureueng taeu gampông, aneuk tujoh, ban tujoh boh saboh saho ka kawén. Tinggai dua lagèe rumoh. Ka pisah ranjang. Mami éh kamba keue, éh pak nèk, éh likot sajan tikoh jih. Tapeuriksa poh 2 mandua tan teungeut lom. Hanjeuet meunan beungèh-beungèh, hanjeuet ceuri-bri. Karena pakon neupeugah lé Rasulullah, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Neupeuhareuem tamong syeuruga lé Allah ureueng nyang meukoh-koh silaturahmi. Meunan cit leubeh-leubeh lom deundam, "Al-mu'min laisa bihaqud." Tidak ada sifat dendam dalam hati orang mukmin. Selisih paham itu biasa namanya manusia. Paki ceuri-bri hingga dendam-mendendam bukan sifat orang mukmin. Oleh karena demikian, mak, mari tacok saboh iktibar pelajaran. Lahé Nabi rahmatan lil alamin, rahmat bansigom donya, termasuk binatang, tidak boleh saling sakit menyakiti, zalim menzalimi. Kemudian, óh watèe tanyoe peugöt syukuran, tapeugöt peringatan Maulid, kenduri Maulid, dakwah Maulid, nyoe hana laén, syukur ateueh nikmat seunang até geutanyoe lahé Nabi di ateueh muka bumoe Allah nyoe. Jadi, tapeugöt peringatan Maulid, tapeugöt kenduri. Nyan kenduri Maulid juga kenduri syukur nikmat. Tustahabbul walaimu lima fiha min idhari ni'mallah wa syukri 'alaiha wa iktisabil ajri wal mahabbah. Disunatkan padub-padub boh khanduri, nyang mana bak khanduri nyan menyatakan nikmat Allah, syukur atasnya nikmat, mencari ridha dan pahala di sisi Allah, wal mahabbah, tanda cinta dan kasih sayang. Karena lahé Nabi rahmatan lil alamin, rahmat nyang paleng rayeuk, nikmat nyang paleng rayeuk, maka peugöt khauri, maulid, khanduri syukur nikmat nyang paleng rayeuk, walimatul maulidin nabawi. Nyoe mak meutuwah. Ka ujeuen dah. Ha, han brat ujeuen insya Allah. Han neubi brat ujeuen lé Allah. Meunyoe droeneuh yakin, han brat ujeuen neubi lé Allah. Ha, rahmat neubi lé Allah. Sabab ladôm geutanyoe na model saboh macam. Ha, kiban saboh macam. Óh watèe rhot ujeuen bak dakwah, peue kheun lé ureueng kheun, kok malang gampông nyan. Cukôp malang dayah. Pakon? Asai ka dakwah ka ujeuen. Ujeuen mak meutuwah rahmat geujok lé Allah. Meunyoe na ureueng kheun nyan ujeuen, jeuet keu malang geutanyoe, nyan ureueng kheun pungo bui. Hampa, salah ureueng kheun. Rahmat neujok lé Allah pada geutanyoe. Atra likot bacut teuk jujur, likot bacut teuk. Umi, duek peugah Umi, bah, tamong nyoe. Han brat, insya Allah, hana peubrat ujeuen lé Allah. Yakin, Umi? Hai, yakin, ne? Insya Allah, hana peubrat ujeuen lé Allah Taala. Binti kadang-kadang lé Allah Taala neupeubrat cit, nyan di luar kemampuan geutanyoe, Umi. Kan nyang ka meutuléh lé Allah. Apabila memang nyan bak Allah nyang langgét keu geutanyoe. Ka mat, umat tameulakée doa bak Allah, leupie malam nyoe teungoh dakwah, beujitreun leupie nyan sampoe tanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Ka lihat droe keu lagoe nyoe. Ka. Di panitia betul. Dipinah bangku nyoe bentar kan. Bangku nyoe pinah kan. Nyoe pinah kan. Teman tadi bangku nyoe itu. Nah, lain apa dia? Lah dulu, itu, itu. Alhamdulillah. Ka. Nyang teumasok mak meutuah, khauri syukur nikmat walimatul maulidin nabawi. Teumasok lom syukur nikmat, al-walimatul urs, pesta perkawinan. Tapeukawen aneuk mak meutuah, nyan khauri syukur nikmat, si putra nikmat tasyukuri, aneuk dara ka na linto barui. Hana lé maté BL jih. Hana lé lam meuzina, hana lé meucewek-cewek mak. Ka halal di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Maka jih tapeugah khanduri, tasie leumo-leumo, taundang jamé padum ribée droe, nyan khauri syukur nikmat. Kemudian teumasok lom woe rumoh barô, tanyoe na raseuki tapeugét rumoh, lheueh nyan teuka lheueh rumoh barô, tasie leumo, tapeugét khanduri, ta-eu teungku-teungku, tameudoa, nyan juga khauri syukur nikmat. Teumasok mak meutuah, yaitu tasie akikah watée lahé aneuk. Lahé aneuk agam tasie akikah dua boh kaméng mak. Ha, keu aneuk inong saboh kaméng. Bak umu 7 uroe, na umu 14, na nyang 21, na nyang 44. Na nyang karab kadang-kadang ka ratus sithon umu mak geusie. Kadang-kadang na umu 3 buleuen, ka rayeuk nyan na mampu geuh. Sie akikah sunat sigohlom sampoe umu balek dari bak ubit sampoe balek teuhadap wali, meunyoe lheueh nyan ka hana lé lheueh balek, tanggong jaweueb dan sunat ateueh droe teusie akikah meunyoe mak hana geusie dan ayah. Tasie akikah, tasyukuri nikmat, ka neujok aneuk lé Allah. Lheueh nyan ta-eu teungku-teungku meu-10 droe dayah, ta-eu aneuk yatim meu-20 droe, tayue marhaban galak teukeudi. Marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini, marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini, marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini. Na mantong inoe mak gampông tanyoe. Padub boh rumoh teuk na. Le alhamdulillah, sabab takalon uroe nyoe nyang toe-toe ngon kota ka hana lé peugét budaya agamis, ka peugét ultah ulang tahun, peugét boh lu blét Flores hitam nyan ubé-bé ék keubeue raya. Lheueh nyan peugét ie teuh beuntuk I love you. Nyan teuk lilin pruh. Meulagu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Tatanyong soe yue geuyue lé tu, pajan geuyue lé tu, hai taeut puta. Wahai ibu-ibu nyang na dalam gampông nyoe, happy birthday to you nyan atra ka hafé. Hai ibu, ibu puhungo. Ka kana jinoe happy birthday to you gampông tanyoe. Neupeugét laju lom beuh beuminyak hi kaphé bacut, meunyoe hana hi kaphé hampa. Lagée ureuëng geutanyoe le udum mak meutuah, nyang asai ka malam uroe raya, malam uroe raya puasa, malam uroe raya haji. Nyang paih ka tateukeubie tanyoe geuyue. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Takbir, tahmid, tahlil, takumandangkan syukur nikmat Allah ka geubri umu, ka mampu tapuasa sibuleuen peunoh, jinoe tarayakan keumeunangan, beuduyun-duyun u meunasah, u masjid, u lapangan beungoh uroe raya, jak cok saboh piagam peunghargaan bak Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih, han ék taboh yuem ngon péng. Nyan mi geuyue, tapi ka di tanyoe. Aduh, peugah droe lagée kaphé asai malam uroe raya. Ka teumarcut. Hana mupu marcun nyan. Nyan ladôm Teungku Haji teuk marcun nyan, meunyoe geuteuk lé Teungku Haji, tatanyong Teungku Haji, peubuet u Arab, na unta seumeutôt u Arab. Nyan bék, ata gob nyan. Iban dit dari ubi kira teuh. Allahu Akbar. Peulom droeneuh umi. Ureueng inong teungoh neupeugah timphan, timphan peugah laju, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Na teukeubie mi malam teungoh neupeugah timphan. Na tule. Na sidroe-droe, tapi le hana ni. Ha, teukeubie rumoh. Ka mak, kembali kepada dasar geutanyoe bahwa meupeugét khanduri maulid, khanduri syukur nikmat. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Oleh karena demikian, cok saboh iktibar pelajaran geutanyoe. Nyang pertama sekali, lahé Nabi rahmat bansigom donya, kon keu geutanyoe mantong sampai trok bak binatang. Makanya, mari ukhuwah persaudaraan geutanyoe nyang tanyoe beratkan, pereratkan, bék selisih paham bék nyan nyang tanyoe perbesarkan. Kemudian nyang keudua, nikmat Allah nyang rayeuk, nyang geujok keu geutanyoe umat Muhammad nyang hana geujok keupada umat nyang laén, yaitu neupeulahé tanyoe sibagai umat Muhammad. Nyoe mak meutuwah, sigohlom Allah neupeujeuet langét, sigohlom Allah neupeujeuet bumoe mak. Ka, langét gohlom na, bumoe gohlom na, aras, kursi, malaikat, jin, manusia gohlom na. Nyang na Allah. Wujud ada dua. Yang pertama wujud bil ijad, yang kedua wujud bidzat. Kiban wujud bil ijad? Wujud bil ijad na geupeuna lé Allah. Nyoe lagée alam nyoe, tanyoe bandum-bandum lat batat kayée batée phon hana teuh, nyang na tok Allah sagai. Geupeuna lé Allah. Lheueh na singoh hana teuh lom. Makanya geukheun wujud antara dua adam geupeunan wujud i'tibari geupeunan. Peue makna? Hakikat droe tan teucit maté teuh lom singoh. Beda deungon wujud Allah. Wujud Allah wujud bidzat. Kiban makna wujud bidzat? Wujud Allah kon kareuna gadôh hana, tapi hana iduek hana bak Allah. Uroe jéh hana iduek hana bak Allah, uroe nyoe hana iduek hana bak Allah, sampai kapan pun hana iduek hana bak Allah. Nyang na nyang keu na sagai. Nyoe mak ayah lôn nyang berbahagia. Oleh karena demikian, dalam ilmu Allah, pada azali Allah, sebelum Allah diciptakan sesuatu, tanyoe nyoe, lôn pribadi malam nyoe nyang dakwah dan geutanyoe sebahagian nyang ka hadir malam nyoe, neupeuteuntée lé Allah sebagai umat Muhammad. Peuteuntée Allah tanyoe sebagai umat Muhammad, nikmat nyang paling agung. Toh dali, Allah neupeugah dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, wa tu'minuna billah. Kamu, hai umat Muhammad, umat yang terbaik yang geupeulahé lé Allah untuk manusia. Keupeue hikmah? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Menyeru manusia untuk berbuat baik, mencegah kemungkaran, dan beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pendek kata, umat Muhammad, umat amar ma'ruf nahi mungkar. Makanya, mak meutuwah tanyoe, umat Muhammad, mari geutanyoe mengajak manusia kepada kebajikan, meninggalkan keburukan. Sesuai dengan Islam agama dakwah. Islam agama dakwah mengajak umat untuk berbuat baik, meninggalkan keburukan. Cuman uroe nyoe, kemungkaran-kemungkaran nyang ka merajalela uroe nyoe, nyang memang nyan perbuatan jahiliyah, nyang uroe nyoe ka lahé-lahé jikerjakan lé aneuk-aneuk geutanyoe muda uroe nyoe. Aneuk-aneuk Islam Aceh, mak meutuwah, nyang tanyoe cukup malée teuh, mak, cukup malée teuh, mak meutuwah berbahagia. Nyang peurtama mabök, nyang keudua judi, nyang keulhée zina. Nyoe lhée boh amaran mungkar pun mungkar nyoe ka merajalela trang-trangan dilakukan uroe nyoe lé aneuk-aneuk Islam di Aceh, mak meutuwah, cukup memalukan. Nyang peurtama mabök, ngon peue mabök? Ngon narkoba. Basa keuren nyan nafza, narkotika, alkohol, psikotropika, dan zat adiktif. Nyang paleng bahaya uroe nyoe adalah psikotropika. Psikotropika na dua boh jeuneh. Nyang peurtama bentuk padat, namanya pil ekstasi. Nyang keudua bentuk teupông warna putih, namanya sabu-sabu. Tanyoe jeuet peugah. Tanyoe, tanyoe jeuet. Tanyoe jeuet. Nyoe pinah tang keudeh, nyoe bunoe lôn peugah. Tanyoe. Hana pun na ilée. Ha, boleh. Ha, balik, balik, balik. Ha, dah. Duduk sini, tengok, tengok, tengok. Bertimang, bertimang. Mak ayah lôn tuan muliakan. Ka sambung lom beudôh nyoe tanyoe. Nyoe teuma lôn peugah bak droeneuh beuôk, nyoe peureulée lôn peugah cit pakon karena keujadian cukup meurajalela ka uroe nyoe. Jadi, beda mabök ngon bakong ijo ngon sabu-sabu. Nyan meunyoe ngon bakong ijo jibalot nyan ganja ngon rukok samsu. Jipiep, jihit, hana ipeuleueh asap. Aléh hôi ba asap, wallahu a'lam. 5 menit kemudian, mirah aneuk mata lagée aneuk sagar. Nyan leumbut abéh, tapi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," Teungku piôh sang-sang heboh dayah bak jaroe. Cukup leumbut. Beda ngon sabu-sabu. Sabu-sabu ubena cairan utak ipeuabéh hingga pungo ujong. Nyang ka keunong sabe uroe nyoe bék la'an ureuëng tuha gampông keu si Teungku Imum pimpinan dayah. Mak nyang peulahé jih hana ituri lé mak. Nyan ban peungaroh sabu-sabu. Nyang ban peungaruh sabu-sabu. Oleh karena demikian, bahaya that sabé mak meutuwah. Idéh bak ulôn tuan mak ka keujadian uroe nyoe mi. Gara-gara jilakée péng 300 ribée untuk bloe sabé han geubi lé mak jih. Jilakée koh takue mak. Peue kheun, hai mak, 300 ribée lôn lakée péng han neubi, kukoh takue teupeu droe nyang maté. Han teuklik teumik. Aneuëk sikureueng buleuen takandong. Óh watée lahé antara udeb ngon maté mak. 2 thon tabi susu mak. Tajaga ngon gét watée rayeuk. Nyan aneuëk nyan, nyan tukang koh lakée koh takue mak. Teuklik teumik. Nyan ban-ban aneuëk generasi nyang ka keunong sabé uroe nyoe. Na sidroe aneuëk jitanyong bak mak. Kiban jitanyong bak mak, "Mak, na nyang leubeh sakét daripada sakét neupeulahé kamoe, Mak?" Jitanyong lé aneuëk bak mak. Geuseuôt mak ngon ie mata meuléng-léng, "Neuk, na nyang paleng sakét di ateueh meulahé neuh, bak watée kamoe jidhôt lé aneuëk, bak watée kamoe jilakée poh lé aneuëk, bak watée kamoe teungku meutuwah jibeuntak lé aneuëk." Bak watée mak jidhôt lé aneuëk, bak watée mak jibeuntak lé aneuëk, jilakée koh takue lé aneuëk, leubeh sakét daripada melahirkan. Meunyoe gob beuntak hom lah, meunyoe gob lakée koh takue hom lah gob, tapi nyoe aneuëk nyang takandong, sikureueng buleuen tajaga, lé nyan mak meutuwah juga teumasok. Ka peue teuma. Wah. Beujeuet beucucok. Ya. Hana buku. Bit teuh hana ho tagèsè, tapeugah haba lam ujeuen. Tapi nyang bèk neukheun Teungku Bulut. Nyang meunyoe neukheun Teungku Bulut, kutampa. Nyoe sang u likot, u likot pih beutôi. Bukan. Deuh mi kan? Ubé noe raya u deuh han deuh, hana paih mata na mati. Bukan, mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Nah, kembali tanyoe kepada dasar pembicaraan tanyoe. Nah, nyang sabu-sabu. Paling bahaya mak sabé. Nyoe lôn peugah keu bak droe meunyoe neuteu'oh. Nyan sejarah bak watée kafé han ék jiprang Islam deungon seunjata. Teumasok Beulanda laknatillah. Jitamong keunoe Indonesia teumasok u Aceh. Jiprang ureuëng Aceh mak meutuwah, jiba miriam, ubé raya miriam, meuthon-thon. Ureuëng Aceh peudeueng ngon peudeueng, seunjata sikrek sapat. Tring geupeutunjok, bambu runcing bisa mengalahkan meriam Belanda. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Belanda angkat kaki di Aceh. Mak meutuwah, bantuan Allah datang. Karena pahlawan-pahlawan Aceh, ulama-ulama Aceh geuprang Belanda, geulah geubela agama, bangsa dan nanggroe. Bantuan Allah datang hingga angkat kaki Belanda laknatillah di Aceh. Bak watée kafé han ék jipeutaloe Islam ngon seunjata, jiseumiké kafé, kiban cara tahancurkan akan Islam. Diciptakanlah makanan dan minuman untuk menghancurkan saraf-saraf generasi Islam. Nyoe mak, meunyoe meunan jipeugét teuk makanan, salah satunya sabu-sabu. Nyan sabu-sabu ciptaan kafir untuk menghancurkan generasi Islam. Meunyoe meunan, meunyoe na abang-abang nyang tukang puwoe sabé, nyan abang jaroe uneuen kafé untuk poh bansa Aceh. Nyang keudua, abang-abang nyang meukat sabé, nyan juga kaki tangan kafir untuk menghancurkan generasi Islam. Pelindung-pelindung sabu, apakah masyarakat geulindungi, apakah pejabat, apakah aparat, apakah polisi, apakah tentara, drop awak manyang sabé. Cok péng 300 juta, cok péng 1 miliar, peuleueh hana huköm. Nyan sama juga kaki tangan kafir untuk menghancurkan generasi Islam. Lhée boh keulompok nyoe sama, yaitu tukang puwoe sabé, meukat sabé, pelindung-pelindung sabu. Ketiga-tiganya kaki tangan kafir untuk membunuh generasi Islam. Ubena aneuk Aceh pungo mi, bak lôn tuan ideh mak meutuwah ngon canggu ka ikheun. Canggu ijak canggu céng-céng idong lé, ijak lé, tu canggu. Ideh kai peugah abang ngon canggu tu. Inoe lôn rasa ilôn gohlom nyang pungo tingkat nyan gohlom, tapi nyang rab-rab pungo le ka. Nyoe mak gara-gara sabu-sabu cukup membahayakan ni meutuwah. Nyoe ban-ban nyoe mantong 100, sekian kilo teumé nyang bak mie. Lé daerah Idi, lé daerah pat. Na ipeuék nyang bak beurita di Kapolda Aceh. Mak meutuah, luar biasa memang mi. Luar biasa sabu-sabu nyan, mak. Sang lôn rasa ilôn hana ureuëng nyang leubeh bangai di ateueh bangai jih. Hai kiban, abéh péng, kali nyan sakét teuh. Abéh péng 200 ribée, 300 ribée, tabloe pakét ubé ôk sagai. Bloe makanan nyan ubé ôk cukôp meuhai, tapi jeuet keu sakét teuh, jeuet keu pungo teuh. Bloe makanan untuk peupungo droe, sang hana ureuëng leubeh bangai daripada nyan. Itanyoe tabloe makanan untuk peupuléh pungo. Nyan na, nyan cara ureuëng. Nyoe kon, bloe makanan untuk peupungo droe. Hana sa ureuëng nyang leubeh bangai di ateueh ureuëng nyang piep sabé. Nyoe ka lheueh uroe nyoe mi, kok seudeh teuh. Na aneuëk-aneuëk mak meutuwah nyang ubeut-ubeut nyang hana péng ngon bloe sabé, lém cap kaméng mak. Ijampu hai mak meutuwah ngon bé dua sikureueng. Ipasoe lam plastik jihirup mak. Minyak fly di. Nyan ban tingkat ka aneuëk-aneuëk geutanyoe mak uroe nyoe. Cukup mengerikan generasi penerus bangsa. Ilôn teuingat lôn, di awaknyan ilée peue hana utak di, iteumiké bék ôk. Nyang bahwa aneuëk Aceh nyoe nyang utak SMP, SMA, nyoe aneuëk nyoe singoh nyang peutimang agama, bangsa dan nanggroe Aceh, dikala ureuëng tuha nyoe ka geuwoe bak Allah. Meunyoe uroe nyoe aneuëk nyoe ka pungo hana paih lé ulée, soe nyang peutimang agama, bangsa dan nanggroe Aceh keu-keu? Peue ilée awaknyan hana utak? Nyoe silôn berbahagia. Meunan sidroe mak-mak, ho na ayah, nyan idroe meugot that di. Bék idroe na aneuëk nyang kaya-kaya buet hana neutanyong sikrek, "Abang, buet ka hana, pane péng, abang? Pane péng, abang? Peue buet abang? Buet hana lagoe lôn kalon, péng na, moto mewah dumpeue tabloe, pane péng?" Neutanyong bak abang sikrek mi. Neutanyong sikrek, bék yo neuh. Anjeuk yo keu aneuëk. Bék sampoe jak peusoe tamong neuraka lam babah droeneuh. Meunan geutanyoe ayah-ayah uroe nyoe, mak-mak, trok calon linto barô jak lakée aneuëk geutanyoe. Nyan watée trok calon linto barô, neupeuduek calon linto barô. Kiban peureulée gata, mak, ayah, reuncana lôn lôn neuk pinang aneuëk ayah, lôn neuk meukeuluwarga ngon aneuëk ayah. Meunyoe memang ayah setuju, ayah idin. Teuma dua teukiban, dua kamoe ka meukeun ka jeuet ayah, teuma tinggai bak ayah ngon mak. Neuseuôk lé droeneuh, jeuet aneuëk lôn, lôn riza keu gata. Tapi sipeue lôn lakée bak gata. 1000 rupiah mantong tapasoe hareuem lam babah aneuëk lôn, lôn tuntut gata singoh di hadapan Allah. Nyan peudinat calon linto barô. Nyoe aneuëk lôn 21 thon ka umu, 5 rupiah hana lôn bri ata hareuem keu aneuëk lôn. Apabila aneuëk lôn singoh lôn peukawen ngon gata, jeuet keu peurumoh gata, 1000 rupiah tapeutamong ata hareuem lam babah aneuëk lôn, lôn tuntut gata singoh di hadapan Allah. Nyan mak ngon ayah. Bék tanyoe mak ngon ayah asai ka kaya ka beureh, toke-toke sabe jok umat laju. Hanjeuet meunan umi, hanjeuet meunan tanyoe. Peugah, bék jak peutamong ata hareuem lam babah aneuëk geutanyoe. Bék jak peutamong ata hareuem lam babah aneuëk geutanyoe, mak, ayah, nyang ulôn tuan muliakan. Makanya, mak ayah, jaga beugét, jaga beugét. Bék sampoe mak meutuwah tapajoh ata hareuem. Beumalée neuh umi, aneuëk jipeubuet hareuem. Beumalée neuh ayah, aneuëk jipajoh ata hareuem. Beumalée neuh, beumalée neuh, salah saboh sabu-sabu. Nyoe ureuëng syiek lôn tuan muliakan. Keumudian nyang keudua judi. Nyoe judi paleng marak that uroe nyoe judi online chip. Nyan judi chip ka merajalela lam gampông. Nyan kadang-kadang tuha peuet lam gampông, keutua peumuda ka nyan buet bandum uroe nyoe. Cukôp meungerikan mak meutuwah. Duek bak keudè kupi poh 8 sampoe poh 12, poh 4. Judi online, judi chip. Nyang lôn deungoe jinoe na beurita sang nyoe lagée peugah. Na boh seudeukah lom. Na boh seudeukah. Nyan ijok péng untuk maén chip, sigohlom maén chip, ikheun boh seudeukah. Tak itikeuet, seudeukah lagée seudeukah biasa, haleue. Seudangkan nyan untuk maén judi, hareuem, tak itikeuet haleue, kafé teuh. Murtad teuh. Kareuna pakon? Nas Al-Quran hareuem judi, nas hadis hareuem judi. Bék taitikeuet lé geutanyoe. Keu masalah hai taboh silakan. Han, mantong maksiet tanyoe keu Allah. Nyang bék taitikeuet ata hareuem keu haleue. Murtad. Peue cit takheun, bék boh seudeukah peue cit, boh bui payah takheun. Pakon payah takheun boh bui? Ureuëng maén judi saban that lagée ureuëng pajoh sie bui. Dalam saboh hadis neupeugah lé Rasulullah, "Man la'iba bil nadasir faka'annama sabagha yadahu fi lahmi khinzir." Sibarang gasoe mak meutuwah, nyan jimeu'en judi, nyan saban that lagée ka jipasoe jaroe jih lam asoe dan darah bui. Nyan mak meutuwah ureuëng syedara berbahagia. Makanya, ho syedara-syedara lôn, bék lé tameu'en judi, karena judi nyan program kafir untuk menghancurkan Islam. Yaksibuna lahu ghaira taatillah. Dipeugét program demi program, lalo tanyoe lam program nyan, tapi kon bak buet taat kepada Allah. Takue teupeue media elektronik nyang barat that uroe nyoe adalah judi chip. Nyoe brat that mak ayah lôn nyang berbahagia. 70 ribée paket paleng ubit. Meu'en judi, nyan ureuëng bantu kafé. Ureuëng bantu kafé. Makanya bék lé tanyoe lam judi. Kemudian mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Nyoe tanyoe malam nyoe teungoh taduek bak saboh teumpat, nyang teumpat nyoe meurupakan teumpat nyang paleng geuridha oleh Allah. Lhée boh teumpat ateueh rhueng donya nyoe mi, nyang ateueh rhueng donya nyoe, nyang lhée boh teumpat nyan meucahya u langét, saban lagée cahya bintang dan buleuen keunoe bumoe. Toh teuma, nyang peurtama wahyal masajid, masjid teumpat iktikaf, dan juga hijjul fuqara wal masakin, haji orang fakir miskin, itulah masjid. Nyang keudua, yaitu rumoh wa baitul alim, rumoh ureuëng alim. Nyoe ka na rumoh di teungoh nyoe teumpat beulajar ilmu agama, na rumoh gurée mak meutuwah. Nyoe teumpat nyoe barokon mak meutuwah seupôt u langét, tapi uroe nyoe teumpat tanyoe duek nyoe meucahya u langét teumbus neupandang lé para malaikat. Nyan ban hebat teumpat mita iéleumé dayah dan rumoh-rumoh ureuëng alim. Nyang keulhée teumpat nyang meunjadi teumpat nyan meucahya u langét, baitu hafizil Quran, ureuëng nyang hafat Quran dan mengamalkan akan Al-Quran. Nyoe lhée boh teumpat nyoe meucahya u langét meuble-ble mak meutuwah ureuëng syedara berbahagia. Juga dayah nyoe mak meurupakan benteng pertahanan Islam murni, i'tikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dayah benteng pertahanan Islam murni, i'tikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pakon dayah meurupakan benteng pertahanan Islam murni, i'tikad Ahlus Sunnah wal Jamaah? Karena dayah geupeunoh lhée boh ilmu nyang paleng meundasar nyang hana geupeunoh pat laén. Nyang peurtama, ilmu pertahanan ketahanan nasional, ilmu tauhid, meunyak taturi Allah, mengenal Allah dua tahap. Nyang peurtama, mengenal Allah, Allah zat nyang mutlak. Kiban teutakheun Allah zat nyang mutlak, terlepas daripada empat kait. Allah tidak berjisim, Allah tidak berzaman, Allah tidak berjihat, Allah tidak bertempat. Nah, insya Allah. Nah, tajamu. Kan, mak ayah ulôn tuan muliakan. Ya, yang kedua, mengenal Allah dengan mengenal sifat-sifat sempurna Allah. Sifat sempurna Allah hana hingga. Malaikat, nabi sendiri hana neutudong. Cuma Allah yang tahu. Cuma neupeuwajéb kepada geutanyoe Islam nyang ka mukallaf, yaitu 20 boh nyang wajéb bak Allah, 20 boh mustahil, saboh harus. Peuet nyang wajéb bak Nabi dan Rasul, peuet nyang mustahil, saboh harus. 50 akidah untuk turi Allah dan Rasul nyang na dalam Al-Quran, hadis, dan ijma para ulama. Nyoe simak beugét haba lôn sikrek. Gasa memang gasa deungoe. Uroe nyoe ka bertebar dum, ka tersebar uroe nyoe dum, dukung tuah ureuëng syiek lôn. Na keulompok-keulompok nyang ka ipeugah uroe nyoe, han ibi peurunoe lé sifeuet 20 keu aneuëk miet, ipeugah Allah Taala kon 20 boh sifeuet geuh. Soe peugah teuma Allah Taala 20 boh? Nyang wajéb turi 20. Sifeuet sempurna Allah tiada hingga. Nyoe lôn amanah bak droeneuh, mak meutuwah ureuëng syiek lôn nyang berbahagia. Meunyoe na di teungoh-teungoh geutanyoe muncul keulompok-keulompok nyang ipeugah meurunoe ilmu tauhid, peurunoe sifeuet 20, nyan han jibi bak aneuëk geutanyoe, nyan beuneuteupeu kaplat-kaplat bajeueng nyan nyang akan peusyirek aneuëk Aceh kukeue. Lhée goe lôn tuan ulang, kaplat-kaplat bajeueng nyan nyang akan peusyirek aneuëk Aceh kukeue, kaplat-kaplat bajeueng nyan nyang akan peusyirek aneuëk Aceh kukeue apabila sifeuet wajéb bak Allah han ibi peurunoe lé di teungoh-teungoh masyarakat geutanyoe mak. Nyoe ka na daerah kamoe di uroe nyan. Sidroe peumimpin daerah kamoe Bireuen, han ibi peurunoe sifeuet 20 keu aneuëk miet, ipeugah Allah Taala kon 20 boh sifeuet geuh. Mak meutuwah, cukup keliru, cukup menyedihkan. Apabila mengenal saboh zat yang dilihat tidak terupa, diraba tidak terasa, zat Allah mak meutuwah. Karena Allah hana beuntuk, Allah nyoe hana bahan. Qul huwallahu ahad. Untuk taturi Allah lewat mengenal sifat-sifat sempurna Allah. Meunyoe ureuëng han jibi peurunoe lé tipe 20, sama dengan han jipeuturi lé Allah. Ureuëng peugah han lé peuturi Allah keupada aneuëk, nyan ureuëng-ureuëng nyang akan peukafé aneuëk geutanyoe keu mak meutuwah. Oleh karena demikian, sama-sama mak meutuwah, berbahagia that tanyoe di teungoh-teungoh geutanyoe nyoe uroe nyoe, di sinoe ka teudong saboh dayah, nyang mana dayah nyoe benteng pertahanan Islam murni, iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Apabila dayah na lam gampông, apabila balai beuet na lam gampông, apabila majelis taklim na lam gampông, insya Allah aliran-aliran sesat tidak akan berkembang di gampông. Mudah-mudahan mak, benteng pertahanan cukup kokoh dayah, karena lhée boh ilmu geupeurunoe bak dayah. Yang pertama ilmu tauhid, yang kedua ilmu fikih, tata cara ibadah, rukun, syarat, sah dan fasid, nyang geupeurunoe mak meutuwah juga di dayah. Nyang keulhée ilmu tasawuf, ilmu batin, meunyak gleh até, bék na iri, dengki, takjub, ria, takabur. Bak tanyoe le that peunyakét uroe nyoe taeu. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Padahai bék meunan tanyoe. Senang melihat orang senang, susah melihat orang susah. Meunan ureuëng mukmin. Bék tanyoe gob bloe moto, tanyoe nyang meukhot-khot. Nyang pulang gurée-gurée, teungku-teungku bloe moto ka meukhot-khot geutanyoe. Hai, soe bloe moto? Oh, pimpinan dayah. Hai, sapu tangguk keu pane péng. Bék hireuen droeneuh. Di Abu Paya Pasi mak meutuwah Abu Ali, 3 miliar 115 juta yue moto geuh. 3 miliar 115 juta nyan yue moto Abu. 20 boh tapeudong moto nyoe gohlom sabe nyoe. Bék tahireuen lé geutanyoe. Meunyoe tanyoe raseuki tapreh bak manusia, teubatas. Meunyoe raseuki geujok lé Allah, kareuna ureuëng seumeubeuet, ureuëng keureuja bak Allah, geujok raseuki lé Allah, hana batas, hana batas teungku meutuwah. Keunyataan taeu teungku, luar biasa. Abu-abu neujok lé Allah raseuki luar biasa. Bahkan mak meutuwah kadang-kadang han sanggob ngon ulée geutanyoe. Kareuna pakon? Nyan adalah Allah nyang bayeue gaji keu manusia. Makanya mak meutuwah, dayah merupakan benteng pertahanan Islam murni, iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Maka jih mak jak jok aneuk dayah ni. Ha, lôn plueng-plueng mantong sigoe taho jeuet. Lagée ureuëng kilik bola, ha? Duduk dong dah. Rahman Nabi Allah ni. Kah mak ayah. Nyoe bék jih nyoe ni, ho nyoe. Ha? Rayeuk that hikmah ujeuen malam nyoe. Kok rayeuk hikmah. Leupie malam nyoe teungoh tadeungoe dakwah padahai bunoe seuuem luar biasa. Doa bak Allah hikmah. Ngon leupie nyoe kheueh, ngon lagée nyoe leupie, beumeunan leupie lam kubu tanyoe teungoh. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Mi ayah, nyoe tanyoe uroe nyoe taakui ataupun han, tasadari ataupun han, teungoh tapeubuet saboh buet mak meutuwah nyang dosa nyang paleng rayeuk teungoh takeureujakan lé geutanyoe. Putra saboh dosa nyang paleng rayeuk nyang rata-rata manusia teungoh jilakukan adalah meninggalkan menuntut ilmu. Karena dalam Islam nyang paleng rayeuk dosa kon hana seumayang, kon hana puasa, kon hana beujakeuet, kon hana ék haji. Dosa nyang paleng rayeuk, tarkut ta'allum kabirah, meninggalkan menuntut ilmu, dosa nyang sangat besar. Pakon? Ditanyong lé ureuëng, nyan dosa nyang paleng rayeuk. Seumbahyang nyang taseumbahyang jinoe, meunyoe hana iéleumé han geutueng lé Allah. Puasa nyang geutanyoe puasa, hana iéleumé teuntang puasa, han geutueng lé Allah. Jak u haji, hana iéleumé teuntang haji, hana neutueng lé Allah. Meunyoe meunan, sangat teuhenti sah ibadah di atas ilmu. Meunyoe meunan iéleumé cukup rayeuk fadilah dan juga meninggalkan menuntut ilmu, dosa yang sangat besar. Makanya Ali karamallahu wajhah neupeugah mak, kiban neukheun lé Ali, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihina." Jikalau tidak terdapat lima sifat tercela pada manusia, sungguh manusia itu menjadi orang-orang yang saleh, terpelihara daripada salah dan dosa. Teuh teuma limong boh sifeuet ceula nyan, nyang apabila mantong jiduek limong boh sifeuet ceula nyan bak geutanyoe, walau taseumayang 1000 rakaat keudeh, hana geukira tanyoe ureuëng saleh. Nyang peurtama, al-qana'atu bil jahli, seunang deungon keubodohan. Ayah hana muphom ileumèe agama, biasa-biasa mantong, hana merasa bersalah dosa ngon Allah. Lheueh nyan peurumoh hana muphom ileumèe agama, biasa-biasa mantong ayah. Lheueh nyan aneuk neujok lé Allah tujoh, lapan, kadang-kadang 10 boh aneuk, 10 droe aneuk. Meusidroe hana lam dayah, meusidroe hana lam didikan agama, hantom ayah merasa bersalah, hantom ayah merasa berdosa. Padub droe na ayah, watèe seumayang tahajud beudôh teungoh malam poh 3 malam, klik di hadapan Allah, peugah hai droe, "Ya Allah, teukeudi lôn malam nyoe lôn woe bak Droen, ya Allah, meuninggai, ya Allah. Apabila neutanyong teuntang bèk ilèe peurumoh lôn nyang teuntang masalah agama, bèk ilèe aneuk lôn, ya Allah, lôn mantong neutanyong han sanggob lôn jaweueb, ya Allah. Lôn ka tuha hana lôn tu'oh itikeuet 50, ya Allah. Lôn ka tuha hana lôn tu'oh tata cara ibadah, ya Allah. Lôn ka tuha iri dengki takjub ria takabur mantong lam dada lôn, ya Allah. Bèk ilèe peurumoh dan aneuk, ya Allah, lôn han sanggob lôn jaweueb, ya Allah." Nyan mak meutuwah ayah, padub droe na ureuëng nyang geuklik teungoh malam meurasa peunyesalan bodoh deungon ilmu agama. Hana ayah, hana. Nyang na klik hana ngon bloe HP aneuk, nyang na klik hana ngon bloe Honda aneuk, nyang na klik hana ngon bloe ataupun peusikula aneuk. Nyan teuduek tahe, weueh, hana péng ngon peusikula aneuk, ngon bloe HP, ngon bloe Honda aneuk, tapi bodoh deungon ilmu agama, hantom peunyesalan, hantom taklik di hadapan Allah. Hina that tanyoe hana ileumèe mak. Hingga-hingga Rasulullah neupeugah lam saboh hadis nyang geuriwayatkan lé Hakim. Kiban neupeugah lé Rasulullah, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah." Allah benci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Aneuk tanyoe tiak jeuet sikula manyang mi. S1 di Aceh inoe, S2 u Medan, S3 u Australia, adakala u Amerika, u Kanada dan sebagainya. Nyan dikuasai ilmu pertanian carông, ilmu perikanan carông, ilmu peternakan carông, ilmu teknologi carông, ilmu politik carông, bahkan ilmu kedokteran carông. Tapi aneuk droeneuh mak meutuwah, ilmu agama hana, Allah hana ituri, keu Allah hana yoi. Walau meujuta manusia kagum keupada aneuk droeneuh hai mak hai, sampai maté geubeunci lé Allah. Kenapa? Bodoh dengan ilmu agama. Nyang keujeuet mak meutuwah, beuhati-hati. Bèk neupike lé droeneuh bangai, nyoe kon dosa rayeuk. Bangai lam agama, dosa yang sangat besar. Makanya ureueng chik lôn nyang lôn tuan muliakan. Nyan jiteuduek lé mi, kamoe i mi. Neuwoe pih hanjeuet, boh neudong meuhan. Na bangku blah noe ladôm blah ureueng agam. Na bangku ladôm blah ureueng agam jeuet duek. Rahmat neubri lé Allah mi. Buka ai, haba lôn na deuh mi. Ha, talanjutkan buka piôh. Ha, talanjut jibacut teuk buka. Ha. Mi ayah nyang lôn tuan muliakan. Nyang keujeuet mak ayah nyang berbahagia, jak jok aneuk bak didikan agama. Pakon tujuan tajak jok aneuk bak didikan agama bak dayah? Meunyak na karakter Islam. Apabila aneuk ka na karakter Islam, aneuk ka ituri Allah, aneuk ka yo keu Allah, lam kawan kafé tapeuduek aneuk nyan seulamat. Teutapi apabila aneuk hana karakter Islam, aneuk hana ituri Allah, aneuk hana yo keu Allah, lam kawan ureueng Islam bisa jadi kafé meunyoe hana muphom dan hana karakter Islam. Lôn ban-ban nyoe mak meutuwah na saboh ka ceurita ban mantong keujadian mi. Jadi lôn jak bak saboh pesta perkawinan aneuk murit lôn, kawen kakak geuh, geuundang kamoe dewan guru. Trok kamoe bak teumpat nyan hai mak hai, duek-duek peugah haba ngon ayah. Geupeugah lé ayah, "Alhamdulillah, alhamdulillah," dua goe geukheun alhamdulillah. "Lôn teungku aneuk tujoh droe neujok lé Allah. Ban tujoh droe ka ituri Allah. Ban tujoh droe aneuk lôn ka yo keu Allah. Ban tujoh droe aneuk lôn ka itu'oh ibadah. Ban tujoh droe aneuk lôn bak dayah. Buet lôn lôn jak u glé teungku, lôn mita raseuki beu-beu ôk, aneuk lôn jak jok u dayah. Teukeudi lôn maté uroe nyoe, lôn ka glah tanggong jaweueb. Aneuk amanah Allah hana lôn sia-siakan. Ka lheueh lôn peuturi Allah, lôn jak jok u dayah. Ka lheueh lôn peurunoe tata cara ibadah bak dayah, dan ka lheueh lôn peurunoe ileumèe meunyak yo keu Allah. Teukeudi lôn maté, lôn ka glah tanggong jaweueb deungon Allah. Nyoe mak lôn kagum lôn mi ayah. Sidroe ureueng keureuja jak u glé mi, tapi aneuk ban tujoh lam dayah, aneuk ban tujoh dalam didikan agama. Ya geuh hana geujok aneuk bak dayah, kareuna aneuk nyan titipan Allah, amanah Allah. Geutanyoe uroe nyoe gadôh duek bak keudè kupi, salah peugah beurhasil. Bak taduek tapeugah, "Teungku, lôn aneuk tujoh, limong agam, dua inong. Ka beurhasil lôn didik aneuk, saboh keupala dinas, saboh keupala nyoe, nyang saboh keupala SMA, nyang saboh teuk nyang tulot teungoh qiraah bak rumoh sakét Zainal Abidin." Alèh putra Iqra hom pokok jih qiraah geupeugah. Ka, mi, tatanyong bak ayah, "Hai ayah, aneuk droen nyang ka jeuet keu keupala dinas, aneuk droen nyang jeuet keu keupala sikula, mantong ipajoh hareuem?" Nyan tatanyong. Meunyoe aneuk, hai ayah, meunyoe aneuk, hai mak, mantong ipajoh hareuem, beumalèe deungon Allah, beumalèe deungon Allah, beumalèe deungon Allah. Uroe nyoe droeneuh mak lihat jok aneuk. Ka. Hai, aneuk uroe nyoe lihat jok sikula. Nyan lihat jok sikula mulai PAUD, TK, SD, SMP, SMA, kuliah, sampai meurumpok profesor, doktor, lhèe boh S mak meutuwah. Apabila aneuk nyan hana neupeurunoe ileumèe akidah, apabila aneuk nyan hana neupasoe ileumèe agama, hana ituri Allah, hana yo keu Allah, nyan teungoh neupeuhabéh péng untuk latih aneuk menjadi musuh-musuh Allah. Nyan teungoh neupeuhabéh péng untuk tamong lam nuraka, mak meutuwah. Pakon? Neudidik aneuk untuk lawan Allah. Karena aneuk-aneuk mak nyang hana didikan agama, hana yo keu Allah. Nyoe mi, nyan ban. Iji bèk na bangga-bangga aneuk nyang ceumeucue mi. Nyang bangga that aneuk iklik aneuk nyan teungoh malam. Ya Allah, jirôh mata lôn nyoe, ya Allah, neujaga lôn, ya Allah. 1000 rupiah bèk lôn puwoe tahareuem keu mak lôn, ya Allah. 1000 rupiah bèk lôn puwoe tahareuem keu ayah lôn, ya Allah. 1000 rupiah bèk lôn puwoe tahareuem keu aneuk peurumoh lôn, ya Allah. Neujaga lôn, ya Allah. Nyoe aneuk nyang beurhasil tadidik Teungku nyang yo keu Allah. Nyan iklik. Teukeudi aneuk ka meurumpok pangkat jabatan, gaji 25 juta, rumoh ibi, moto jibi, jiklik bak Allah, ipeugah dai droe teungoh malam di tahajud, "Ya Allah, lôn ka na gaji, ya Allah, 25 juta, lôn keupala dinas, ya Allah. Moto jibi, rumoh ibi, ya Allah. Neujaga lôn, ya Allah, bèk rôh lôn pajoh ata hareuem, ya Allah." Ureueng gampông gaji kadang-kadang meuna that. Na nyang 2 juta gaji, na nyang 1 juta teungoh, tapi hantom geupajoh hareuem, ya Allah. Neujaga lôn, ya Allah, bèk rôh lôn pajoh ata hareuem. Nyoe aneuk nyang geukira barô beurhasil mi. Tapi droeneuh kon aneuk uroe nyoe mi, lheueh manyang sikula, jeuet keu keupala sikula, bloe buku, lakèe péng bak bendahara. Bloe buku keupeurluan sikula, yuem buku 10 ribèe, peugöt bak bon 20. Abéh keu buku 5 juta, tuléh bak bon 20, 10 juta. 5 juta yuem buku, 5 juta teuk keu keupala sikula keu aneuk droeneuh. Nyan nak bangga-banggakan aneuk beurhasil. Gagal, gagal. Aneuk tadidik untuk lawan Allah, kon untuk yo keu Allah. Nyoe mi, ka lheueh nyoe na ureueng, ilôn hana kagum lôn mak, hana hireuen lôn keu ureueng kaya-kaya ladôm uroe nyoe. Ék moto mewah, watèe tapareksa ban keue ata aneuk yatim. Hei, ban keue ata aneuk yatim. Ban likot ata inong janda, teumpat duek kursi ata fakir miskin. Sapu tan ata droe. Ilôn bangga lé ureueng nyang gampông gasien, geukeureuja 100 ribèe gaji siuroe mak, geucok watèe seumayang geuseumayang, geucok 10 ribèe geucaleng, 20 ribèe geucaleng, geubuka caleng 2 thôn, na péng 3 juta. Geujak bloe Honda saboh hai mak hai, Super John Honda Cup 70 nyang ka maté pajak, nyang maté pajak hai bi 3 juta. Nyan ban keue ata droe geuh, ban likot ata droe geuh, droe-droe ata droe geuh. Nyan nyang bangga teuh. Nyoe kon aneuk droeneuh, profesor doktor, watée jeuet keu keupala, praktek saboh S, S1 seukut, S2 sawit, S3 sampôh, sawit, seukut, sampôh, atra-atra nyoe timpai. Nyan nak bangga-banggakan aneuk neuh. Oi, malée teuh, oi. Malée teuh, hai. Siribée rupiah ata pajoh ata hareuem, geutanyong teuma lé Allah, "Min aina ila aina?" Pat kacok, ho kaba. Geutanyoe pike hana geutanyong teungoh. Taseumulet babah nyoe, geukunci babah jipeugah haba jaroe, "Ya Allah, na lôn cok, ya Allah." Ho taneuk geusé singoh, anggota tuboh tanyoe meunjadi saksi di hadapan Allah. Uroe nyoe jeuet droeneuh nyang pajoh hareuem meurasa beuruntung, kareuna ka neupeungeut gob, nyang neupeungeut meurasa rugoe. Di donya nyoe deungoe. Di akhirat singoh, tanyoe nyang tukang pajoh atra gob nyang rugoe, payah bayeue bandum mak, payah bayeue mandum ayah. Ubena keubajikan jok keu ureuëng tazalimi lé geutanyoe. Geutanyoe soe sapeue tan lôb lam nuraka, Teungku meutuah. Maka jih tanyoe beucarông uroe nyoe, Umi. Hai, beucarông. Geutanyoe tadidik aneuk jeuet keu pancuri bék, Mi. Neupeuduek aneuk lheueh jak sikula. Ho neumak ayah, aneuk lheueh nak jok sikula manyang, peuduek aneuk. "Abang, lôn pabéh péng lak jok sikula gata, Abang. Gata uroe nyoe ka carông, Abang. Ka na gaji, Abang. Lôn mohon bak gata, Abang, 1000 rupiah bék tapajoh ata hareuem, Abang, beuh. Lôn didik gata meunyak carông, meunyak yo gata keu Allah. Kon lôn didik gata untuk meunjadi lawan Allah. Kon lôn didik gata untuk lawan Rasulullah. Lôn didik gata meunyak jeuet keu ureuëng nyang cinta dan sayang keu Allah." Nyan didik aneuk. Bék bangga aneuk icu-icu ma. Ilôn ideh na sidroe mak ureuëng ngon lôn tuan. Beureukan peujabat ni, jinoe ka pansiun geuh. Watée ka pansiun geujak bak lôn geupeugah, "Teungku, lôn ka lôn taubat ka pansiun." Até ka pansiun barô geutaubat, hana pucu lé. Geukheun bak lôn, "Teungku, kiban cara, Teungku, ilôn?" "Hai kiban cara? Lôn ka tuha, hai tuha tataubat. Teuma Teungku rumoh ubé raya lôn peugah, Teungku. Kamba utama 5 kali 6, Teungku. Lam kamba nyan 5 kali 6, keramik na roh ata aneuk yatim, Teungku." Lheueh nyan buka, meunyoe roh aneuk yatim bék neuleueng inan, neuleueng kamba ateueh tingkat dua, Teungku, tingkat dua pih ata inong janda, Teungku. Ho nyang taleueng ata gob, pat taneuk leueng mi, payah taleueng bak jalan keudeh. Nah, oh, meunyoe na meuganggu, meuganggu. Meuganggu, nah, semangat. Dua, dua. Haba lôn na trang ni. Ha, makanya bék na bangga-bangga that aneuk bak sikula. Kon hana jok sikula, Teungku. Geutanyoe lagée kheun ureuëng jameun, peue kheun ureuëng jameun? Bu beuleuleung, eungkot beucut-cut, donya beuna, akhirat tatuntut, donya beuna, akhirat tatuntut. Jak jok aneuk bak sikula, bék jipeungeut lé gob. Jak jok aneuk bak beuet, bék jipeungeut gob. Aneuk carông neujok sikula profesor doktor, jih carông han jipeungeut lé gob. Ileumé agama hana, Allah hana jituri, keu Allah hana yo jih, sabe-sabe aneuk droeneuh jeuet keu ureuëng peungeut gob. Dari ubeuet neujak jok bak beuet, malém han jipeungeut gob, sikula hana meubacut, sabe-sabe keunong peungeut bak gob. Aci hafai. Sa, dua, lhée. Aci hafai, Mi, aci hafai. Jak jok sikula, bék ipeungeut lé gob. Jak jok bak beuet, bék ipeungeut gob. Nyoe aneuk mi, beubangga na aneuk, walau eungkot masén ipuwoe droeneuh. Beubangga neuka aneuk, walau rumoh ipeugét saboh kamba sagai. Aneuk iéh inan, mak yah-yah iéh inan. Bintéh krông, iéh inan mi, lheueh mugreb iéh, suboh-suboh tan nyang ban teungeut seunang lam rumoh. Geutanyoe rumoh ubé-bé raya lagée toke-toke sabe tu. Peugöt rumoh dua tingkat, 10 boh kamba. Simalam magai éh rumoh teungku. Liah jeuet éh lé. Ka lewat lalu lalang moto rot keue, pike jak cok jih. Hana éh lé rumoh mi. Rumoh ubé-bé raya, tapi han teunang taéh keupeue mi. Mangat rumoh saboh kamba bintéh krông, tapi teunang taudeb mah. Meunoe mak lôn peugah bak droeneuh. Bék neuanggab lé droeneuh ngon harta nyoe seunang hana mi. Harta tidak bisa menyenangkan datang geutanyoe. Meunyoe tanyoe jiôh ngon Allah. Lôn ulang sigoe teuk, harta hana bisa menyenangkan geutanyoe. Duek le harta meunyoe tanyoe jiôh ngon Allah. Jai that ilôn ngon lôn mi, ureuëng-ureuëng kaya tu. Nyan ureuëng-ureuëng kaya mak meutuwah, na nyang keureuja lam peumeurintah, na nyang hana. Nyan gobnyan mak meutuwah, teubiet sabe jak u Jakarta, keureuja tugaih luar. Leupah gobnyan u Jakarta, ideh na simpanan, i peurumoh gobnyan na lakoe laén. I gobnyan na peurumoh laén, i peurumoh na lakoe laén. Nyan keuh nyan buet udeb mi. Nyan keuh nyan udeb. Geutanyoe hana. Sabe-sabe lakoe sajan teuh. Sabe-sabe meutayue jak han ijak tu. Peue bahagia tu mi? Péng hana ubé tan di keudè. Sahoe geutu agam beuo. Karena ladôm jinoe na ayah-ayah ka meuhakikat. Hana lé meusyariat ayah lagée nyoe. Sabab kana jinoe ureuëng-ureuëng ka meutauhid hakikat, hana lé meusyariat. Hana pakék lé syariat. Nyang kheun lom keu ureuëng-ureuëng nyang beuet bak dayah, gadôh peulaloe droe ngon sifeuet 20, gadôh meusyariat. Peue keuneuk maté lam syariat, han maté lam hakikat, nyan ban-ban ureuëng nyoe mi. Ka meuhakikat, hana peue neupeue nyang ulée neupeue. Ka meuhakikat umi, nyan tiwoe geupeugah lé peurumoh ho na ayah, nak mita raseuki, geuduek i rumoh, geuseuôt ho teuma ai raseuki ka geuatô lé Allah. Meunyoe memang na, adak hana tamita, na cit. Meunyoe memang hana, adak tamita that, hana cit. Duek di rumoh umi, nyan agam beuo umi. Alheuh nyan na lom aneuëk sakét di rumoh, geukheun lé mak, ho na ayah, nak bak si abang ih batuk pileuk ih, ka lhée uroe ka, nak bak bak menteri ka hana bak dokto, ho teuma ih, sakét Allah bri, Allah peupuléh, hai, maté di na. Meunyoe memang ka trok tingkat nyan hakikat lakoe meunan mi, neucok geuleungku beutimang bak ulée lakoe neupoh. Até keuh pakon tapoh lôn, ka meutuléh bak hakikat geupoh droe. Ka brat-brat pungo ureuëng lewat nyoe. Nyan daerah kamoe ideh, kamoe deh lom jinoe, peureulée turi Allah hana peureulée lé manok lé tauhid. Meumada ngon meuratéb mantong. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan meumada ngon meuratéb, ngon meuratéb nyan turi Allah, nyan ban-ban pungo ka ureuëng mi. Hai, meuratéb nyan zikir, fadailul a'mal, untuk turi Allah, musti deungon iéleumé turi Allah, sifeuet 20. Nyan umi, ayah, meunyoe na ureuëng peugah, yak mita hakikat tauhid kon bak sifeuet 20, saban that lagée ureuëng yak mita santan kon bak boh u bak boh lipah. Ho nak jak, nak peuleumah eungkot, mak ho keunan, lam mita santan lam boh lipah. Nyan salah rauh teungku. Oleh karena demikian nyoe beuhati-hati ureuëng chik lôn. Nyan kana lom bak kamoe ideh nyang peugah droe Tuhan. Kiban cara peugah droe Tuhan, itanyong lé murit bak jih, "Gurée, nyan seupôt jaroe atra Allah, Allah peujeuet, seupôt tuboh atra Allah, Allah peujeuet, nyan seupôt nyawöng atra Allah, Allah peujeuet, nyan seupôt su atra Allah, Allah peujeuet. Teuma droeneuh nyan keuh nyan lôn, lôn Allah." Nyan bit payah tamah. Pungo pum. Ka trok tingkat nyan sagoe kamoe ideh umi. Alheuh nyan na nyang model mi meutuwah, na ka jeuet keu wali Allah sagoe jih, hana peureulée seumayang lé, ka jeuet keu wali Allah. Até tapareksa mabök 24 jeuem, peue wali Allah, idong ngon punggong han kudeungoe. Nyan teungku, ka jeuet keu wali-wali Allah tu, berarti dua ka jeuet keu wali Allah. Ya, mi, jaga beugöt mi. Ka, tanyoe keumbali keupada dasar, yak meurunoe iéleumé agama mi. Karena pakon mak meutuwah berbahagia, bodoh ilmu agama nyoe merupakan salah saboh dosa nyang paleng rayeuk mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Nyoe tanyoe bangai mi, nyan dosa nyang paleng rayeuk. Lôn ulang sigoe teuk, bangai dosa nyang paleng rayeuk. Oleh nyan mak meutuwah ureuëng chik lôn berbahagia. I geutanyoe uroe nyoe taudeb teungoh tapeugöt dua boh jalan. Nyang saboh jalan meunuju pintoe syeuruga, nyang saboh jalan meunuju pintoe nuraka. Apabila teungoh tapeugöt jalan, maté tanyoe bak pintoe syeuruga, mustahil meubalek lam nuraka. Apabila teungoh tapeugöt jalan, maté tanyoe bak pintoe nuraka, mustahil meubalek lam syeuruga. Ali neupeugah, "Man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabihi. "Wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi." Barang siapa jipabéh umui bak imita ileumé agama Allah mi, aneuk tanyoe tajak jok u dayah mak, langkah nyang jibeu u dayah jak mita ileumé. Droeneuh mi, hai ho neuh mak, nyang ikot majlis taklim, beuet 3 minggu sigoe, 3 minggu dua goe. Langkah nyang neubeuet bak majlis ilmu mak, ayah-ayah nyang jak bak majlis taklim, aneuk-aneuk muda dan aneuk-aneuk geutanyoe mi, nyan hakikat droeneuh neuteu'oh mak. Kana fil haqiqati taliban lil jannati wa li ridhallahi ta'ala. Hakikat droe teungoh tatuntut syurga dan ridha Allah. Nyoe mak ureueng syik lôn nyang lôn tuan muliakan. Sama dengan puta, tanyoe jak beuet teungoh tatuntut syurga dan ridha Allah. Beurbahagia that tanyoe mi, nyang uroe nyoe umu-umu beuôt teuk keuneuk woe bak Allah, nyang uroe jéh hana teumpat tabeuet tajak, hana tajak beuet droe muda teuma, hana jak jok beuet lé ayah. Nyoe ka teudong dayah nyoe pat, tanyoe sekitar nyoe na geupeugah majlis taklim. Langkah nyang neubeuôt mak bak majlis taklim, teungoh neubeuôt langkah menuju ridha dan syurga Allah. Cukup bahagia tanyoe mi. Makanya mak ayah, bèk neukeubah-keubah lé majlis taklim. Hak ék neujak, neujak intat bak aneuk. Hak ék neuduek trok keunoe, neumé bantai-bantai neuéh, geubi lé abi nyoe. Mé mata-mata jeuet neuéh, sirat neuéh neudeungoe surah kitab. Sabab ureueng jameun le meunan cit, sirat geupék geudeungoe. Sidroe meunan cit neupék jeuet trok ilham. Tapi hana lé ilham uroe nyoe, kurnia nyang le. Ka mak ayah nyang tuan muliakan. Bacut teuk mak. Pada tawoe pih hanjeuet tawoe, eh? Ka. Bacut teuk mak tuan berbahagia. Nyan tanyoe mak meutuah. Man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi. Barang siapa berkehendak melakukan kemaksiatan, soe mantong nyang heuet neupeubuet maksiet, ka lheueh tapeugah bunoe, maksiet nyang paleng rayeuk bodoh deungon ilmu agama. Tanyoe bangai mak, ilmu tauhid hana tateu'oh, ilmu fikih hana tateu'oh, ilmu tasawuf hana tateu'oh. Ban lhèe boh ilmu fardhu ain tanyoe bangai. Nyan walau neuduek i rumoh mak, neuduek i rumoh hana neukheun keu gob sahoe tan neujak. Neuseumayang na, tapi seumayang hana ileumèe. Rukon qalbi hana neuturi, rukon qauli hana neuturi, rukon fi'li hana neuturi, kasat ta'rad ta'yin hana neuteu'oh, alèh nyan sunat ab'ad hana meuri, sunat hai'ah hana meuri, bateue seumayang hana meuri, meukruh lam seumayang hana meuri. Nyoe mak ileumèe agama hana, neuduek-duek i rumoh keudroe neuh. Neuseumayang, neuseumayang, tapi bangai. Nyan neuduek i rumoh kana fil haqiqati taliban lin nari wa li sukhtillahi ta'ala. Walau neuduek i rumoh hana neujak sahoe, droeneuh neubiarkan droe lam bangai, nyan teungoh neutuntut nuraka dan azab Allah. Kok gura memang mi. I rumoh taduek teungoh tatuntut nuraka. Soe duek i rumoh tuntut nuraka? Nyang bangai ileumèe agama. Oleh karena demikian, mak ayah ureueng chik lôn berbahagia, sama-sama mi lé geutanyoe tajak mita ilmu agama Allah. Meunyak tanyoe tateu'oh ibadah, meunyak toe ngon Allah, meunyak tanyoe ridha Allah. Alèh nyan mak ayah nyang berbahagia, lôn peugah beu teuk bak droeneuh, nyoe mi aneuk nyang ka neujok bak dayah. Nyoe mak aneuk nyang ka neujok bak dayah, teukeudi peuraturan-peuraturan geupeugöt lé teungku di dayah, lé abi disinoe, lé walét disinoe, neuikuti mak meutuwah peugah bak aneuk. Kareuna mak meunoe bèk neupike lé droeneuh geupeugah peuraturan dayah kareuna hana sayang kon mi. Kamoe gurèe keu murit luar biasa kasih sayang. Lôn peugah kisah lôn ngon Abu Tu saboh keujadian. Bak saboh uroe thôn 90 keujadian. Thôn 90, 91. Bak watèe Abu, hai mak meutuwah, Abu Tu geunak jak u Meukah gak peubuet rukon Islam nyang keulimong. Lôn watèe nyan glah sa keuneuk ék glah dua. Nyoe lôn peugah ceurita nyoe bak droeneuh mi, nyang bahwa aneuk-aneuk lôn nyang teungoh beuet. Kasih sayang seorang guru kepada murid melebihi kasih sayang seorang ayah dan ibu kepada anak. Mak sayang keu aneuk, ayah sayang keu aneuk, tapi leubeh sayang lom gurèe keu murit. Toh kisah nyata lôn peugah saboh. Bak watèe Abu Tu keuneuk beurangkat u haji mak, bak watèe nyan lôn geuyue azan lé gurèe lôn. Geukheun, "Hai Faisal, ka nak droe na azan musafir." Watée keuneuk beurangkat su dari rumoh, lôn azan mak geuyue azan, kareuna watée nyan su mantong gét mantong reunèk. Jinoe hana lé kareuna dakwah tiep-tiep malam. Jadi, watée geuneuk treun su rumoh mak, geuneuk treun u yup keuneuk beurangkat. Geudong geupeugah haba. Watée geupeugah haba Abu Tu peue geukheun phon, "Wahai aneuk-aneuk lôn, di rumoh meugét-gét, bék paki-paki, meudoá keu lôn, beuneubri seuhat lé Allah, beuhabéh peubuet rukon haji, beujeuet keu haji mabrur." Biasa geupeugah haba, hana teuklik, hana sapeue-sapeue pih umi, hana seudeh, neubiasa geupeugah haba. Alheuh nyan geuteuoh teuk kamoe aneuk didik geuh. Dan aneuk rohani lôn, han jeuet geupeugah haba, Bu. Geuklik meusok-meusok geuh watée geuteuoh aneuk murit geuh. Lôn pasoe lam até watée nyan, "Ya Allah, dumnan cinta sayang sidroe gurée keu murit. Óh watée geuteuoh aneuk droe geuh hana geuklik, bak watée geuteuoh kamoe aneuk didik, meusok-meusok geuklik han leupah geupeugah haba." Geuulang lom, "Aneuk rohani kamoe." Han leupah geupeugah haba, Teungku. Nyan ban ureueng sayang that keu aneuk didik, sayang that mak meutuwah keu murit. Hingga-hingga kali keudua mak, watée keuneuk jak u haji rot Medan mi, bak watée nyan ka ipreh moto bak peundopo Bireuen nyan. Meunyoe kon sikira tu han ipreh lé, Teungku, tok tu sidroe teuk sagai. Han geujak ilée mak, geujak seumayang ngon kamoe seumayang Isya, Teungku. Lheueh seumayang beurjamaah Isya, geumeudoá, Teungku, geuklik, subhanallah. Hana kamoe nyang hana klik bak watée nyan. Ie mata rhom mak, idong ancér teubiet mak. Meutrok-meutrok beuliau neumeudoá cukup panyang. Neumeulakée keuseulamatan keupada kamoe aneuk rohani, neumeulakée keubeurkahan keupada aneuk kamoe rohani mi. Nyan ban gurée keu murit mak. Cuman meunyoe na lé droeneuh, kadang-kadang neubeunci kamoe gurée nyoe mak. Neubeunci gurée-gurée nyang peubuet aneuk droeneuh mi. Gara-gara kadang-kadang geupoh aneuk droeneuh beuôk mak. Geupeugah peuraturan keu aneuk droeneuh mi. Beuneuteupeue mak, hana lam até kamoe gurée beunci keu murit mak. Hana lam até kamoe gurée hana seunang keu murit mak. Hana mak. Teukeudi na alat peuriksa ayah, na alat peuriksa mak, neupeuduek bak até kamoe, jiteubiet bak komputer kasih sayang dan cinta keu murit. Hana laén mak, hana laén mi. Maka jih lôn mohon bak droeneuh mak. Lôn peugah nyoe kadang-kadang ie mata lôn rhom mi, pakon ka lheueh keujadian ateueh lôn mak. Gara-gara lôn peuteubiet aneuk miet sidroe bak dayah mi. Lôn peugah 30 goe ka mak lôn peugah, hana patéh-patéh lôn peugah. Teuma gara-gara iya teuka beungéh rot lôn poh teuh, lôn peuteubiet aneuk nyan mi. Adak meudeh ka geujak ayah gata nyan bak lôn, pakon Teungku Faisal neupeuteubiet aneuk lôn? Hana geutanyong mi, langsong geukheun keu lôn, "Peue nyan i Faisal, i Faisal Yahudi mak." Ka lheueh mak yah murit geukheun keu lôn Yahudi mak. Yahudi mak geukheun keu lôn. Na beungéh lôn hana mak. Ie mata sagai rhom. Weueh, weueh, nam droe aneuk bak lôn mandum mak ka beurhasil. Tapi, sidroe nyang batat lôn peuteubiet, geuteunak lôn, geucaci lôn, geupeugah lôn Faisal Yahudi mak. Na beungéh kamoe Teungku hana mi. Lôn meudoá bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana, neubri ya Allah ureuëng nyang caci lôn, kaseb lôn mantong geucaci ya Allah. Neubuka pintoe até, neubri hidayah ya Allah, bék lé geuteunak ureuëng laén." Mi ayah nyang ulôn tuan muliakan, neubri mak peunghormatan, takdim mak keu gurée, gurée aneuk, gurée geutanyoe mi. Nyan mak ayah beuneuteupeue lé droeneuh. Aneuk droeneuh seubeuna jih bak geutanyoe mak geuyue peubeuet. Aneuk tanyoe geuyue peubeuet bak mak ngon ayah, geuyue peuturi Allah, geuyue peuturi Rasulullah. Teuma kareuna tanyoe hanjeuet mak tajok lah aneuk bak balée beuet bak dayah. Trok bak dayah geuajarkan lé gurée, aneuk ituri Allah, aneuk itu'oh ibadah mak meutuwah. Hingga glah tanggong jaweueb droeneuh di hadapan Allah. Soe tukang peuglah? Gurée-gurée dayah mi. Meunyoe meunan mi, nyan gurée bak makam droeneuh mak. Meunyoe neuneuk boh yuem gurée teuntang iéleumé nyang geubri keu aneuk droeneuh mi, han ék neuboh yuem mak. Cuntoh lôn peugah bak droeneuh. Teukeudi droeneuh kaya mak, neuboh lam amplop 100.000 simalam, keupeue seudeukah keu teungku peubeuet aneuk droeneuh mi. Nyan 100.000 amplop neuboh péng, simalam seumeubeuet mantong meuhai yuem ileumèe mak, ngon yuem péng 100 ribèe droeneuh boh. Teukeudi 1 juta, 3 juta sibuleuen 100 ribèe, mantong meuhai yuem ileumèe mak, ngon péng droeneuh mi. Meunyoe meunan meuhai that yuem ileumèe mak, meuhai that yuem ileumèe ayah, muliakan gurèe, muliakan gurèe, muliakan gurèe. Bèk neuteunak, bèk neucaci mak. Hék that seumeubeuet mi, hék that seumeubeuet, hék that seumeubeuet, hék that seumeubeuet mak. Ma uroe nyoe ka na lom peuraturan lôn deungö, hanjeuet poh-poh aneuk miet, mak hanjeuet poh aneuk, gurèe hanjeuet poh meunyoe salah, pakon meulanggar HAM. Hai, HAM nyan hukôm kafé teungku. Uni Eropa ipat kantôi. Lam agama meunyoe aneuk salah sigeuyue poh, tapi kon poh binasa, poh aja. Geuteumiet bak kulét pruet, tamat u punyueng bèk ôk, taseupok bak aki bèk ôk, meunyoe ubah hai. Ilôn mak uroe jih na sikrek, awé kasih sayang di rumoh. Awé kasih sayang ni. Kiban awé kasih sayang, meunyoe hana lôn jak beuet, ngon awé nyan geupoh lé ayah. Ha, geutanyong lé ayah. Faisal, na jak beuet bak klam? Na, ayah. Padahai hana, ka lheueh geutanyong bak gurèe. Na deuh Faisal lôn bak klam? Hana. Ka geuteupeue lé ayah lôn hana lôn jak, lôn peungeut. Ayah, na jak beuet Faisal? Na, ayah. Dudoe lheueh bubu peuduek bak kursi. Lôn tanyong bak teungku bunoe geupeugah hana goe Faisal bak klam. Ka hana lôn jaweueb lé, ka beutôi memang ayah peugah. Geucok awé hai mak geuseupot. Ngon geuseupot ngon awé nyan, entak ngon singoh teuingat hana lôn pre-pre lé beuet. Makanya, aneuk meunyoe hai lawan ngon tadot, geuyue poh, tapi bèk poh binasa. Uroe nyoe, hanjeuet poh-poh lé. Ka meulanggar HAM. Peue HAM? HAM. Pane HAM? Hukôm HAM, hukôm kafé. Inoe tanyoe peurumoh iba lé gob hanjeuet tham-tham sabab. Ha, peurumoh iba lé agam laén hanjeuet tham-tham. Ha. Kan tacok teuparang tatak. Nyoe mi, nyoe meunan mak, nyan, jok-jok aneuk bak dayah. Bèk beungèh-beungèh keu teungku na aneuk mi. Meuhai that seumeubeuet, hana patéh cit peubuet keudroe neuh. Pulo aneuk manyak ubeut nyan. Meuninggai neuh. Hana patéh, idéh ilôn gurèe, lheueh geupeubuet aneuk dua goe tem kheun, lheueh dua goe iduek ayue teukuran, tapoh maté. Hai tem mi, dai kheun, neuk beuet jeuet neuk dua goe mak beuh buka bukon jeuet lé. Alif tabari a lé, bari i lé, bari u, ai u, wassalamu jeuet beuet Tuhanku. Dua goe kheun. Ka lheueh ayah, sadaqallahul azim. Hai, baru dua goe, kai klik. Bunoe ayah neupeugah dua goe, ka lheueh dua goe, ayo keu lé. Tapoh maté nyoe. Nyan ban cukôp hék seumeubeuet. Pulo aneuk manyak ubeut, siboh drek ubak sakét ulèe. Lheueh hanjeuet dih, bèe lé dum bèe hanyi nyoe. Nyan, sira ijak keumawé lé nyan, sira ijak meu'en leubeueng lé, meu'en abèe. Nyan barô neubeuet tuah ék cuma lé, beuet watèe nyoe. Oh, watèe taseumeubeuet, lheueh beuna até, bèe lagèe bèe bacé dum. Cukôp siat taseumeubeuet mi. Bèk neupiké mangat seumeubeuet. Maka jih, bri peunghargaan keu gurèe mak. Bri peunghargaan keu gurèe. Walau gurèe hana geulakèe peunghargaan, tapi mulia that ilmu mak. Beureukat ilmu nyang geuajarkan lé guru mi, nyan beureukat guru nyan mak meutuah. Meunan sit ho gata-gata aneuk lôn. Aneuk lôn ho gata-gata peulajar. Lôn ka lôn baca lam seujarah dan lôn peulajari dan lôn ngieng keujadian di lapangan uroe nyoe. Neubri keuleubehan keupada Abu Tu lé Allah, Abu Tu Blang Bladeh, Abon Aziz Samalanga, juga almarhum Abu Tanoh Mirah. Nyan, Allah ya Allah maghfir lahum, warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Nyan keu ureueng nyan geubri keuleubehan, juga uroe nyoe geubri keuleubehan keupada Abu di Paya Pasi, juga neubri keuleubehan keupada Abu di Simpang, Abu Lunangen, Abu Daud. Lôn tanyong-tanyong, lôn peulajari-peulajari, rupa jih hai mak meutuwah ayah lôn, neubri keubeurkahan beureukat iéleumé, walau memang nyoe carông ulée, tapi sangat teugantung ridha dan sayang guru keupada geutanyoe. Nyoe ureueng syiek lôn adoe-adoe aduen lôn. Tanpa doa guru, tanpa ridha guru, jeuet ka phai kitab Mahli jeuet, han beureukat iéleumé. Na saboh keujadian ni, han geupatéh haba gurée. Woe teuk u gampông, peudong dayah. Kok malém mi? Dayah cukôp gét, tapi hana ureueng jak jok aneuk bak dayah nyan mi. Cukôp ngeuri mak meutuwah. Beureukat. Nyang keujeuet beureukat iéleumé peunteng that mak. Gara-gara takzim keu guru mak. Gara-gara takzim keu guru. Uroe nyoe keuleubihan nyang geureumpok lé Abu di Paya Pasi, Abu Lueng Angén, Abu Tu dan ulama-ulama tuha nyang awai, teumasok Abu Manan Blang Jruen. Nyan Abu Manan Blang Jruen hai mak meutuwah trok ngon uroe nyoe. Meunyoe hana idin Tu, han neujak seumeubeuet, han idin Tu bak makam Tu. Baroesa keujadian ban lheueh mantong. Watée geujak seumeubeuet Abu keudeh u Keumang Tanjong, Sigli gubunur, geulantoe Abu Tu seumeubeuet. Geupeugah Abu Tu, "Hai neujak lé Abu, lôn lakée bak Abu, Abu gantoe keudeh." Han geujak mak meunyoe tanpa idin daripada Tu. Geukheun bak lôn sikrek lé Abu, "Faisal, ho Teungku Faisal, beda tajak keudroe teungoh geuyue jak lé gurée teuh." Nyan ban deungoe. Padahai Abu Manan ureuëng gasien malém beureukat, tapi mak meutuwah uroe ulang tahun kamoe geujak meureumpok ngon Tu Teungku Fajri Keumbang Tanjong. Geuhôi ho Teungku Fajri ka jak keunoe meureumpok ngon Tu. Geulakée idin. "Tu, barokon Tu seumeubeuet di Keumang Tanjong. Nyoe Tu hana Tu seumeubeuet lé, kareuna Tu ka leumoh, geugantoe bak teumpat gantoe, geugantoe lé Abu Manan. Idin Abu beurayeuk that, idin lôn tuan rayeuk that, doa rayeuk that." Nyan sagai sikrek keu lé Tu. Ka beureh, lakée ju idin. Nyan ban Teungku takzim. Sampai-sampai kamoe na keujadian lam siuroe, lôn peugah nyoe bak droeneuh beuh pakon. Bék na anggap droeneuh meuka jeuet na Fai Mahli, ka jeuet na Fai Mughni, ka lam ulée neuh, meunyoe hana yum gurée, preh, gadôh beureukat iéleumé neuh. Nya. Jadi bak siuroe kamoe ulang thon ka leupah. Ulang thon Al-Albab. Ulang tahun Dayah Blang Bladeh. Jadi reuncana Tu neuteubiet. Jadi lheueh meudoa sama-sama kamoe, poh 8.30 meudoa aju ka lheueh, neuk mulai acara seremoni, acara beuet dan sebagainya, tauziah, preh Tu. Preh geuteubiet Tu. Dudoe ka preh, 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 Abu Manan kiban kheun Tu. Kheun Tu hana mulai, bék tamulai. Nyan ban lôn kalon takzim nyoe. Han geujeuet mulai nyoe, barangkaho. Meunyoe hana keuputosan bak Tu lom, lôn telepon lôn lé Teungku Aceh. Lôn woe u rumoh, nyoe kisah lôn peugah, neusimak beugét keujadian di lapangan. Geukheun lé Teungku Aceh. Teungku, lôn woe keunoe siat, geuyue woe lé Tu. Lôn woe keudeh u rumoh, peugah bak Abu Manan, "Abu, geuhôi lé Tu siat u rumoh." Jeuet. Lôn woe trok rumoh, Abu teungoh Tu deungon pajoh bu bak binéh pintoe deungon Teungku Aceh. Kheun Tu bak lôn, "Faisal, peugah bak ureuëng nyoe yue mulai ju acara. Lôn han ék lôn teubiet." Peugah bak ureuëng nyoe ka jeuet mulai acara. Lôn woe lôn peugah bak Abu Manan, lôn kheun bak Abu peue lôn kheun, "Abu, neupeugah lé Tu geuyue mulai ju acara, Tu han ék neuteubiet." Peue neukheun lé Abu Manan, "Meunyoe bak Tu ka geuidin, nyan saban that lagée treun wahyu cit." Meunan takzim keupada gurée Teungku meutuwah nyang beubahgia. Nyan ban takzim keupada gurée, maka jeuet neubri beureukat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Meunan cit almarhum Abu di Paloh Gadeng, sering kadang-kadang nyang neuneuk peugah Teungku meutuwah, dubnan han geujeuet peugah, na nyang kata-kata nyang payah geupeugah bak lôn. Geukira lôn aneuk miet hana peue-peue, peugah aju lôn beurangkaban. Gobnyan na nyang han geujeuet, padahai gobnyan patôt peugah, nyan ban takzim keu gurée lôn kalon. Nyoe tacok keusimpulan, keureubihan malém peureulée deungoe. Malém peureulée, le ureuëng carông, dit ureuëng malém, le ureuëng malém, dit ureuëng beureukat. Keubeureukatan sangat teugantung ridha dan kasih sayang guru. Doa na peuet. Na doa nyang peurtama, doa bil fi'li. Kiban doa bil fi'li, cok sempurna teumasok peureuté ôn dan sebagainya. Nyang keudua, doa bil qauli. Kiban doa bil qauli, meudoa ngon lisan, "Allahummaghfir lana dzunubana." Nyang keulhée, doa bir ridha. Nyoe nyang paleng peunteng di antara peunteng. Doa bir ridha na peuet. Nyang peurtama ridha Allah tamong syeuruga, nyang keudua ridha Nabi meurumpok syafaat, nyang keulhée ridha mak ngon ayah meurumpok raseuki donya akhirat tanyoe bahagia. Nyang keulhée, nyang keupeuet adalah ridha gurée, yaitu peutunyok gurée, meurumpok ijazah, beureukat iéleumé. Beureukat iéleumé dua. Nyang peurtama beureukat iéleumé roh ta-amai iéleumé nyan nyang tateupeue. Nyang keudua, item cok lé gob iéleumé mi. Sampai-sampai saboh uroe bak kamoe saboh watée dayah Blang Bladeh. Nyan bak watée nyan mak meutuwah saboh glah han item ikot ujian. Han item ikot ujian saboh glah. Hingga trok Ketua Umum Teungku Yusuf almarhum, Allah yarham, khusus Aluwi Putéh. Geujak bak Tu geupeugah mak bahwa saboh glah di Blang Bladeh han item ikot ujian watée nyan. Alai glah lhée bina salah lôn tuan. Geutamong tu dayah geupeugah haba lam meuseujid. Peue neukheun lé Abu tu? Ka, dua pu peutanyaan Abu. Nyang peurtama geutanyong lé Abu, "Nyoe nyang hana-hana jak ikot ujian, nyoe na hadiah bak ulôn tuan. Ka na idin untuk tinggai dayah ulôn tuan." Meusidroe hana tinggai teungku dayah, mandum woe gampông. Trok gampông meusidroe hana jipakèk. Nyoe keujadian di lapangan. Bahasa geuh that bahasa ureueng tuha, ka na idin untuk tinggai dayah lôn. Meunyoe makna tanyoe peue, nyang pat pageue, nyang pat rot teubiet bak dayah lôn. Bahasa ureueng tuha, ka na idin untuk tinggai dayah lôn. Alheuh nyan geutanyong sikrek lé Abu tu beuntuk peutanyaan, lôn tak uroe nyoe mantong teuingat lôn. Itanyong lé ureueng tanyong, "Soe göt, malém meukutok Rabbani malém teuh. Hafai Quran, hafai kitab, gleh putéh, kon tahkek, trok bak tadeukek jeuet teuh. Putéh gleh, khutubah mahali putéh gleh, dumpu-dumpu dua kitab hana meutheun. Tapi, murit meusidroe tan, ngon malém glah keudroe teuh, murit sampoe maté teuh mantong." Maknanya, meunyoe hana beureukat iéleumé teungku meutuah, nyoe han itong iéleumé lé gob. Pakon hana beureukat iéleumé? Ridha gurée hana göt. Alheuh nyan na dua droe teuk keujadian ngon ulôn tuan. Saboh glah ngon lôn. Watée beuet, peukabéh gurée, hana yum gurée, hana takzim keu gurée. Uroe nyoe bandua ureueng nyan ka rôh lam aliran sesat teungku meutuah. Ureueng cukôp carông-carông ulée, tapi hana yum gurée mak meutuah, peukabéh gurée watée beuet, peutreun gurée watée beuet, beutôi hayeu that geutanyoe. Nyan mak meutuah keujadian demi keujadian lôn tuan kalon. Maka jih lôn mohon keupada aneuk-aneuk kamoe nyang teungoh mita iéleumé agama Allah, meunyoe peureulée gata hafalan beurijang jeuet, meunyoe gata peureulée iéleumé agama beubagaih jeuet, alheuh nyan iéleumé beurijang beureukat beumalém, takzim keu gurée nyan utama. Lheueh mulang, lheueh beuet, takzim keu gurée nyoe paleng utama ureueng syik lôn beubahgia. Oleh karena demikian, lôn mohon keupada mak-mak lôn, adoe-adoe, aduen-aduen lôn, aneuk-aneuk dayah nyang teungoh tanyoe beuet, takzim keu gurée beuna. Meunan cit droeneuh mak, nyan gurée aneuk gurée droeneuh mak. Bék hana neuniet na, ilôn hana lôn beuet bak gobnyan aneuk lôn, gurée aneuk gurée. Meunan cit aneuk gurée-gurée teuh. Aneuk gurée-gurée nyoe. Teuingat that haba Abu Paloh Gadeng sigoe neupeugah haba. Allah yarham. Imam Syafi'i watée teungoh neuseumeubeuet, neu-eu lewat aneuk gurée neubeudôh mak. Padahai aneuk gurée nyan gohlom jeuet sapeue mak mantong ubeuet jih. Lewat aneuk gurée barô geuduek. Itanyong lé ureueng pakon neubeudôh. Hai Imam, pakon neubeudôh? Nyan aneuk miet mantong, aneuk gurée-gurée. Nyan ban takzim ureueng-ureueng na iéleumé nyang awai mak. Oleh karena demikian, lôn mohon keupada droeneuh meunan cit umi, meunan cit droeneuh ayah, walaupun droeneuh keudeh neubeuet majeulis taklim, takzim keu gurée nyang utama, meunyak neubri beureukat iéleumé lé Allah Subhanahu wa Taala. Mak, nyang teurakhir peunutôh biôh. Nyoe peunutôh nyang geujok lé Abu Tu cit. Iéleumé nyang ka tamita uroe nyoe, baik lewat majeulis taklim, lewat dakwah, lewat khutubah Jumat, lewat segala-gala mak, meurumpok iéleumé uroe nyoe, apakah ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf, lhée boh iéleumé nyoe nyang ka tadapati lé geutanyoe, nyang ka meujiwai jiwa geutanyoe nyoe, jituntut lé iéleumé bak tanyoe dua peukara. Nyang peurtama jituntut lé iéleumé, lôn tuntut keupada gata hai po iéleumé, amalkan ilmu. Nyang keudua, ajarkan keupada ureueng laén. Nyan tuntutan iéleumé dua peukara. Nyang peurtama, taamai iéleumé nyang ka tateupeue. Nyang keudua, yaitu ajarkan keupada ureueng laén ubé mampu geutanyoe. Nyan meunyoe lagée nyan tanyoe dua tuntutan ilmu tanyoe peunuhi, mulia tanyoe dan bahagia tanyoe mak meutuwah ayah nyang berbahagia. Tetapi sebaliknya, apabila dua tuntutan ilmu tanyoe abaikan, iéleumé na han tatem amai. Alheuh nyan nyang keudua, han tatem ajarkan keupada ureueng laén ubé mampu geutanyoe. Nyan iéleumé nyang na bak geutanyoe jilaknat tanyoe po iéleumé. Apabila tanyoe ka jilaknat oleh po iéleumé, lé iéleumé, maka tanyoe calon-calon manusia celaka, manusia binasa. Oleh karena demikian, mi ayah, sangat tergantung berkat ilmu daripada ridha sang guru geutanyoe. Mudah-mudahan tameulakée doa bak Allah mak, tanyoe beulang beuet sabe, ayah beulang beuet sabe, aneuk tanyoe beulang neubeuet mak. Karena mi, óh watée tanyoe tawoe bak Allah singoh, hana taba sapeue mak. Keuadaan manyét lam kubu neupeugah lé Nabi, "Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawis." Keuadaan manyét lam kubu lagée ureuëng karam lam laôt, mak. Ureuëng karam lam laôt hana peureulée péng mi. Ureuëng karam lam laôt hana peureulée moto, hana peureulée méuh. Nyang geupeureulée peulampong sikrek teumpat geumumat bék lham lam ié. Meunan cit tanyoe tawoe bak Allah mi, péng hana peureulée lé, mak, rumoh hana peureulée, sapeue tan peureulée, nyang tapeureulée amal saleh, seumbahyang, puasa, jak beuet, dan sebagainya, amal saleh. Nyoe kheueh, mak, nyang tukang peungon geutanyoe lam kubu. Karena geuibarat lé Nabi, ibarat ureuëng karam peureulée keu peulampong, meunan tanyoe peureulée keupada amal saleh meunyak mangat taéh lam kubu. Lheueh nyan leubeh-leubeh lom mi, lagée ceurita bunoe, na aneuëk teutujoh ban tujoh bak dayah, na aneuëk teulhée man lhée bak dayah, meuninggai geutanyoe, mak, seulalu dikirém doa. Tiep-tiep saát lheueh seumbahyang ibaca Qul huwallahu ahad, lheueh nyan, mak, kureueng that 10 goe, ini pahala keu geutanyoe, mak. Teungoh seupôt kubu, teungoh geuadeueb, geupinah adeueb lé Allah beureukat doa aneuëk nyang saleh mi. Leubeh-leubeh malam Jumat, mak, malam mustajabah doa, khamsatu awqatin la turaddu fihinna du'a. Limong boh watée hana geutulak doa lé Allah mi, teumasok malam Jumat, malam nisfu Sya'ban, malam 10 Muharram, juga dua malam-malam uroe raya. Nyan mi aneuëk nyang saleh, sabe-sabe jibaca Yasin, jikasat beutôk pahala keu mak ngon keu ayah. Deuh sabe bak mata jih, han rayeuk lôn uroe nyoe meunyoe kon kareuna mak ngon ayah. Han lôn turi ureuëng uroe nyoe meunyoe kon kareuna mak ngon ayah, juga lôn han turi lé ureuëng meunyoe kon kareuna mak ngon ayah. Teuingat sabe até keu mak, teuingat sabe até keu ayah, han ék tabalah jasa po ma geukandong, han ék tabalah jasa ayah bak geumita raseuki geupeunuhi keubutuhan geutanyoe. Meunyoe meunan mak, iklik di hadapan Allah jibaca Yasin, jibaca doa keu mak. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallah. Meudoa mi. Ikheun bak Allah, "Ya Rabbi, teupeutrok miseue pahala Yasin lôn baca nyoe keu mak keu ayah lôn, ya Allah. Meunyoe mak ayah lôn jroh neutamah beumeutamah jroh, ya Allah. Meunyoe mak lôn hana gét lam iéleumé droen lam adeueb kareuna beudesya, ya Allah, neupinah adeueb, ya Allah." Nyoe mak meutuwah, geukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat lôn, piôh, ih, aneuëk teungoh ikirém doa. Mi uroe nyoe jeuet hana neupeureulée ata nyan mi. Óh watée taéh lam kubu ayah, óh watée taéh lam kubu mak, doa aneuëk nyang saleh sangat geutanyoe dambakan." Uroe nyoe droeneuh nyoe ka tuha-tuha neudum, mak ayah ka meuninggai, dubna goe neukirém doa keu mak watée malam. Dubna na baca Yasin keu mak watée malam-malam Jumat. Hana mi, meukeudroe hana neukirém doa, neubaca doa jeulang-angkan keu ayah. Nyan ban tanyoe meunyoe hana saleh mak, tapi meunyoe na aneuëk saleh mi, meuninggai teuphon kon ka bahagia mak. Lheueh meuninggai geupeugah phan geuseumanoe mak, geuseumayang, geupeuduek manyét dikeue. Aneuëk dong imum mi. Allahu Akbar. Jamaah likot mak teuharu mak. Watée dong aneuëk imum mi baca doa teuklik mak. Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Doa aneuëk mustajabah mi, mandum ureuëng seumayang jeunazah geuteurimong doa lé Allah. Jeuet keu kafarah desya mi. Cukup bahagia teuma. Cukup bahagia aneuëk-aneuëk nyang saleh mak, aneuëk salehah, aneuëk nyang bahagia nyang seulalu peu-i dan peuleupi kubu geutanyoe mi. Ibaca Yasin mak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين. Sampai habéh mi. Geuneuk adeueb lé Allah, geupinah adeueb mak. Sabe meucahaya kubu, sabe meucahaya kubu, sabe meucahaya kubu mi. Nyoe mak keuntungan. Lheueh glah deungon Allah hana lé adeueb kareuna aneuëk ka tajok bak amanah Allah nyang geuyue lé Allah. Alheueh nyan manfaat watée tawoe bak Allah mi nyang tukang peuleupi kubu teuma, nyang tukang peucahaya kubu teumi. Aneuëk nyang saleh dan salehah mak. Maka jih mi, neujak jok aneuëk bak dayah mi. Bék yön keu masa depan. Masa depan kon pangkat jabatan mi, kon pangkat jabatan. Nyan pangkat jabatan tinggai donya, masa depan hakikat droe uruek mak. U R U K, uruek. Nyan masa depan mi. Bék neupike droe kon nyan pangkat, hana mak, pangkat tinggai mi. Hana taba mak. Maka jih lôn mohon bak mak-mak ayah lôn sigoe teuk. Mi, tanyoe mandum maté mak. Mandum teuhadab Allah. Nyan watée maté mak meunyoe tanyoe gét, nyan hana deuh deungoe lé jén dan manusia peue tamarit, beubagah kaba lôn, beubagah kaba lôn bak kubu mak, kareuna kubu nyan jeuet keubon syeuruga bagi tanyoe. Meunyoe tanyoe maksiet mak, teungoh watée neuk ba bak kubu, bék ilée kaba lôn, bék ilée kaba lôn, bék ilée kaba lôn. Nyan ban mak cukup ngeuri kubu nyan mak. Apabila tanyoe amal tanyoe hana mi, tanyoe beusalah deungon Allah. Makanya, ureuëng nyang gét kon ureuëng nyang hana salah, ureuëng nyang gét kon ureuëng nyang hana dosa. Ureuëng nyang gét bak Allah dan Rasul adalah ureuëng-ureuëng nyang tem tobat daripada salah dan dosa. Meunyoe meunan mak, mudah-mudahan tameulakée doa bak Allah, tanyoe banmandum nyang ka hadir malam nyoe menjadilah manusia-manusia tobat nyang memang ureuëng tobat saban that lagée ureuëng hana dosa. Leubeh-leubeh tobat daripada keujahilan, daripada bodoh. Jak meurunoe iéleumé agama, mak meurunoe, ayah meurunoe, aneuëk meurunoe. Lheueh ibaca Yasin mi, jileueng jaroe ibaca doa mak. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم ثبتنا مع الإيمان وأخرجنا من الدنيا مع الإيمان وختم لنا من الجن مع الإيمان. اللهم اختم لنا يا مولانا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا يا الله محلا للبلوى. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة ورحمة الله.